to just let you hit it, but when still Fatalofa mau falofa le tatou porkalama I le whaafonga le tatou tinu I le nei whauvanga le fiafi malo le soifua maua malo fo I le langi matafi
I le lofa malanga le lei o le tātou tapa au sili le langi whai o na te ina mai lo tō sei fua maruia le ngata fo leo se mātou mola mo le wha o wawino le tautua a le radio Samoa se furulima i vatolu a moi le nei a fiafi. Ea o le tātou whaaftai ma le tātou whamanu le na e whapinao na tātou whaaftai e le anga le lei o le atua i le ola ma le soifua. E ui lava fo'i i le vevesi pe o nei ai le ne vai teimi ia i le si taua i o lesi atunu i le isi atunu fe vai a i malo ia u whapena fo'i o nei ai ma sainga ma fe vai a inga i tutonu a inga ma maftanga ia le ngata fo'i lea o le mau i o le ola ma le soifua i wha lave ia e tutupu i le aso ma le aso ia e leo se mea fau vaanga le nā peo na tātou ia i le nei lalolangi ua umo na valo ia i le awhionga pa ia le atua ia o mea e tutupu ia o valo ia i lana a whionga ia po lana tusi pa ia lono winga aua la le whate ia i tātou se i vanga nai o e se a whaitaua lau tusi pa ia ona e te i vale mai loa lea ma e whape mai ua whaungei mea io ai le upu moni ma le tala moni o awhionga pa ia o loo valo ia mai ei me whape nei a tutupu la me whape nei ia o nei loa le tātou o na whaea ia o tātou hulu ia ma tātou tō tutuli mo tātou te talo i lumo le atua ia maua se file mui tutonu o tātou loto tātou whaaftaia la le atua i le ola ma le malosi tātou whaaftaia le atua o le tātou te aulia mai le nei aso o le nei tūla o nei minute ia ma le nei fia ma le oli wa tātou iai ai o le mea moni to tele i lātou ua le aulia mai le nei aso lulu le nei aso sefulu ma le valua mati lua o luono to tele i lātou o lo whapena ona tūlua le ola ma le oti ia au tātou lo tātou maua le ola ma le malo sila me tele to tulia ne ai ia ma e whaafetai le anga le leio le atua mo i tātou ia o le mea moni fo'i e whapena fo'i ia ona iei niso i tātou o whapena ona whetai ai ma whaafita auli o le neio langa ia o whaafita auli i le vao a inga whaafita auli i mea i tutupu i ngā ruenga whaafita auli i tonu e ka le sia ia a maise o mafutanga o kakova ai i le mele o i le keblinge wo o i tonu malu tāpu ai ia o le poi ai le alo le ti apolo ne oe ia ua whapena ona pule sa o loto ai le ki apolo ia i o tātou tangata wo a fo ia i tonu malu tāpu ai ia ma le whale tatalo le akua o le popoi ai ia ai o le tātou wha nono manu mo le tātou tatalo i le tua e fsoswani mai mo tātou le nei fuwanga o le fiafi tātou whaftaia la le tua o ngai ke maua le malosi o ngai masaulau mangafa o ngā fo i ke maloki o ngai masau le o vai o ngā fo i masaulau pupula ia o le whaftainga o ngā luenga mamana na le tua au ila tau o whapenao na whea i le malanga le maliu maleoti ia tātou whanono whatasa ioi e le umai pia teimi o le soifuanga nei ia o le soifuanga nei ia e tātou te whaia kuai i ma o ai o loo iai ia le teimi e whapena o na sau ele wala aua le atua ia te tātou e le whailonga inga la e si oki se kangaka e whai le matua e whai foi le moto ai o le fionga pa ia le atua e o mai le wala au au tātou tutu mau ma tātou pipi mau i le waa le ai o la waa le ke alo solo ai tātou te talo ma tutu mau lana fionga pa ia wha maise le nganga o le tua tātou te whano noa whatasi ma outou e wa oi le warkanga kai wha pēnge e le o ye isi oti le lātou a inga o e lartanga te e mana o mia lo utatalo i lo kumwai tātou umalava e iai le teimi e whapena o na whea i o tātou a inga i le malanga le maliu maleoti wha maise le nganga o le tua e ilana wha mawhanwhananga mo tātou umalava ia tātou te talo i le tua ia lo whangia wha lo to teleina le whanau a inga
ia mai lato umalava u whapena ia ona whiangai ma whanonoanga ona ole wala aua le atua i e pele i loto manganga i tutonu a inga ia a maise le wha maisenga ia whapitoa i se uso ia li a taua sa vea ia ona ole wala aua le atua i siona tina o se tina fo i sa whapena ona lava fo i le maftanga tala noa ma whiwha so ai fo i malitina ia to tele fo iniso i la to whapena ona maua ia lako school si ia o lako UI ia to tele fo iniso i la to wa manu ia o la to langa a o ina ia male o langa i le maua i o ngā ruenga le lei ia ono o le ngā ruenga le tina fai pia i vaiteimi ia a o ngā lue o se fai aonga eoe ia ai whaftai le atua masalo na te si la fia ia ngā le lei o le tina i lo wola a o ina ia ai whaftai le atua o whapena ia ona whaamana vaina ngā ruenga ia ai o whapena ona iai se vaenga e whapena ia ona tutupu i whailo loto molo wanga ngā tina lea ia sa whapena ona manuia ai ia ua onga ia maise le ngango le tu le uso ia li ataua maise o le whanau ia mai lato umalava ia pe ona whapena ona ufitia i lau pongisa ia ona o le malanga a le maliu ma le oti ia isi o la tutua o wha ilangi le wholaunga. Ia, o i la ta uma whapena ona ma ua mai le tātou porkalame anga leile atua mo o ta uma lava le leiva anga le afiafi ai wo manatu se o tātou atu e tāle pese lea. Ia, e awolofa atu ai ia i se uso ia savea ma le le ataua ia ma le whanau ma le ainga poto ia ona o le wala upa ia le atua i se o la tutina. Motu sia ile mafutanga mafanfana ia pe ona ia le soifuanga nei. Awami mai le sau malu Silava lo ufa amboe oe le lalo langi o nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo ufa amboe moa
Tasile tino, tasile loto Paulava lo fa amoe moe oe Emo o mia oe Olo utaia o manino Emo o mia oe Pe a vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o asoleanga Paulava lo fa amoe moe O oe Se whakamatanga fia le nao le sa lio tuanai, manisi nao whatunga mo tātou. Ia ua malanga atu i le nofa ngai mapoiti ngā ia le tina ua leto ia ia se wha moe moe o se uso ia sa vea. Wakasi lea wha longa ke le lomakua. Rest in peace, auntie. Ia politina mama le ulua ia li wha palpale mata o lea lofa la vea. Ia pe ona whai ilangi lana wholaunga. Ile nei foi vai aso. Ele fa ma fananga le tua ile fanau na bise ainga ya mai latu mai masani ile nei foi so ifanga wa tanto ya. Se folu iva minuto na tale o le fitu fa mo tan fitu ya o le toi fa salawino wa tanto tala mai Samoa ya pe one ile nei vai ngala fiafi mal le fa fonga. Tava pena bisi mai lau fa fonga ya tanto tala na ile ta o le valu le ta ona la le ngata fo le tuna se furma le lua ile woli ole teimi mun mo e pantali tu la fitu ia ole nei fu vanga ole fiafi ole wo tultilo atu wo tsfulu iva minuto na tale ole tu la fitu ia ale fo palasi mai male reporti ia mole tato traffic ia pole tato wala ia ile nei fo ia fiafi lona a solulu male tato por kalame pe one ia mela tato saval valia tu lunga wala pole asika ko ripoki po pisi po ngau po fiololo po vevesi ngau ma ngava o fea mga luenga o nei fo ia solulu pe ona masani tato
report mai lunga la wala nei afiafi solo ngale leifo inga ia le tatu atinu malo le foi malo le matala malo foi ia le tausa fia I lunga le awala o lunga lava ia o le tatu motorways mai le city anga ia tu le west ia ngai wa kau fiololo le pisi au nga lava pisi lunga o le tatu off ram ia pe o nei ia le feo inga le tatu atinu le nei afiafi malanga tu ile awala lau papa lunga no option fa nga solo to ile nafa ai tu ia o lo solonga le leifo feo inga le tatu watinu le nei aso ia ma le nei fo ia fiafi le manava I o fea mngaluenga ale pa ia ma le mamalu tendo le tatu watinu se mai le tatu reporti le tutilo atu le anga I mai le malava le mangele sau ia manukau kau poloka le kiki le vanga le nafa nga solo mai ia matou inei I Manroa le ngata foi le anga I takanini feo rolo le poloka mai nao takanini pampakura ma nga ia kungai pukikohe ia manisi na vaenga ia pe ona ia ile feo inga le tatu watinu malanga tu le fai tu le wesa oso tu nai mayoro blockhouse pay le ngata foi lea fia te iburangi fanga solo tua inga I Newland solonga le feo inga le ise poloka pe ona iai ia a lo fa penando solonga le feo inga le tatu watinu pe ona iai ia le malanga I lo mauta malaulawa ina watu taula fea mngaluenga pe ona iai tatu o si vaenga le tutintilo atu faisi kau pisio le fiafili nei Shiva Park ia pole alfa ku ina me Wellington fanga solo joy pen rose ma ti ai ia ma le vaenga le na owewa ia le fa me vaenga le pakuranga fanga solo to inga ia kau poloka le kiki si vaenga na ono niso ngaluenga lo fatu taia I lungo le tatu wala pi ona masani ngaluenga ole to fa le leo tatu wala mai lava fo ile umar ko viki o mala verke milingai ele umar lava fa tatu wala makau kia yo vaenga la lena o ngai fa ima poloka I tatu wala ni vaenga la fiafi ai o lo solonga le leifeo inga mo le tatu tru pe ona yele ni foi vanga ole fiafi reporti la namo tatu lunga na wala pe va penate fa fonga mai solonga le tatu feo inga le tatu fa lave ia pe ona yele ni vanga ole fiafi male totua al radio samo se furulima iva tolu amo ile ni foi solo Oceana, tau tua, ua vela.
Nai fa fi fianga su fi floi mota tau wa fole mana vanga luenga le dei foi vanga le fianfi. Ya male tau tua le radio Samoa sa fulu lima i vatolu a mo. Ina utula male tanto temi le wati le wato sa fulu male tolu minuto na tano li tula fitu se atu le tanto por kalame se fa tano fa ma fa filuai. Na ia tanto wo mane tanto pa angale mafuta male tanto por kalame nga mai o kulingi yaso. Nga mangu yo kunga ia lele. Fa mo nga sa mau pelo ma lo si a wow fe am ngol le yaso. Lo lo ya li Luisa foi mono ayu ma lo so fu mon wi lo ya li. Amelia Mikaele so fu mon wi fa tele fantasy mai. Ya lenga ta foi le fa tano fa le tanto por kalame. Ile ne fu vanga la fiafi Christina Tanuvasa pa anga masandi le tanto por kalame. So fu mon wi va liko yese tu solo ma lo fa tele fantasy mai. Ile nei fo ia fiafi le ngata fo le fatano fantu se uso le va pono Pauli yoelu unga po mano brother fatalo fatu fitse manu ulungia so ifo manuia fa taile fatasi mai ile nei fo vanga ole a fiafi fatalo fatu fo se uso ya ten bo ese de malo si makaukia le bo va ia kuila kama yo ya malo ten yo alo va kumo ole uso ya mese ya Ivona lo fatu mo lua ya fa taile va mai losa mai fea so fo maria lunga le tanto YouTube channel ya fa taro fatu le tanto por clame le ya fiafi ya mo ilato o malava fit semanu so fo maria sotama fit semanu tovio ya unie Paul Brown kama kirkangifa alo fa kuzo Devin silana tomorrow so fo maria fa talo fatu Julius Lofi lima fitu lua so fo maria lunga le tanto YouTube channel ya ailingata fo ilia ya fitlainga vai mal malo yo pula pepe no fatu vai mal malo taili fantasy mail ne ya fiafi loto TK lingata fo le peta tanga vaya malo so fo maria le nei fo ya fiafi America, uaswile vai sui fo I foliga. Awane italo mai hamo, toi foi mai iseaso. Malaga atunei, ile fale mai. Tofai au, wow bele moni. Eiti ole filieta si ele fa amaoni. Pipa pipa pipa, pipa pipa pipo. Pipa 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 pa. Pipa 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 pipo. Pipa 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 pa. Oh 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 la belle moni. Eiti ole filieta si le fa amaoni.
Getting the best. O lo fa te tele ina pea ia le alulunga le tau o le pensini ma le sua u mo tātou le temile nei. So awa te fo i lea le wingo le tala awa ke wha mai mo pensingi. O whaisika mga kāl pensingi mo tātou. O isi pang pensingi o rane out il pensingi. Lono winga o le whapatalanga a wha apea a wala whaingo fie se i wanga nai o mkwale e saung pensingi. Ala wala whaingo fie a wha apea o ngai kumula u tā vale. Koe wha kumu pe a afa. Alo ngā koe ku i ese silima se furukan la. Just in case nei te wai alu i se me te anga iei ai pēlau tā vale o le le ai o se pengisingi. Aua fo i ke ku walau tā vale se ia empty fuka e alu le hu. Langa iei le kei mi e ke lako el pang pengisingi. Wale se pengisingi. Iei fo le kei mi e ke lako el pang pengisingi. Wale mawhaiong karia o e kula pengisingi ai ku pengisingi e wha vanganga mo leo ma ambulance ia ma fo mai ma au whengaruenga le malo. E wha maka e lefi kau ia mo kākou. E wai al mea maninoa. E iei fo ia tātou fufuanga ma tātou whi au e te tau ana whai. Ia e wha moe la mea umari mingoi ia lau tā vale. O sia ula le nafsu swani mo oe. Wha whaingo fie mo oe. A whalo lau tā vale. Koe ku i se silima se fulka la. Wha whaingo fie. Awane i wale mele oe e sole. Ele umianga uku le lima se fulka la. Pei au se fulka la le mele oe le teimile nei. Ai o loo wha wau pea o na taunga tā le pensini mo tātou. Lono winga. Wha pea o ngai wha le kongulau ka wale le ai o se pengisingi. Ia mātala le temile nei. Leanga ele kei me ke wako le pang pengisingi ua lei se mea. Ia longo winga o kari o kapanga o le la ai le awala le mūking kingi o le la.
Weta sister ilunga le tanto YouTube channel malo se fu manuia uso. Faafetai fata si mai se uso fitse manunungia talo fatu kas. Ya lengata foile alo fatu mo Elijah Tovi onungia malo se fu manuia faafetai fata si mai Nicola Olu lengata foile peta autanga vaya alo fatele mo oto faafetai fata si mai ile ni fo yafiafi.
lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalofo ele o ngā tutonu fo i o le vāiasa o whelo a iai, tautua masani ngā luenga taulongolongo o tala mai lo tātou o tino. Mo whaelo lau tele ai nei le upenga te whaelangi e lo whaasara lau wai whaaiunga, a le whaamsinonga a Samoa. Le whaaiunga le whaamsinonga whaaitu malo na whongaina ia te sema o le tausanga na te nei. Wa whaamaoni ai le morianga na tua iai se li isanga lue, o se leo leo le malo. I lona whaia leo se whaamtalanga se se, wa whaina ai le tūlanga tau le leo se tamali, sa aveba whaipulo le pāle mene, lea sa tau aveina tiute o le tofinga sui fonga whetalai. O le mata upu tau whaamsinonga le neina amata suesueina e leo leo, i le tausanga e lua o lua tasi, ai o le tausanga na saso ai lua o lua lua, na amata o le tango fi ai suesuenga le whaamsinonga whaitu malo, ai o mai le whaaiunga ia te sema, o le tausanga ua mawai. O pai tele Ernest Junior Beetham, po whaasavalu Ernest Junior Beetham, sa moria leo leo ina ua whaauru le tangia nā fo itoa tala i manuketi, e mafua ini tala na whaasara lau e le ua moria, i lunga o le porkalame o le lau wao sina sina, a le whale televisio le e whaka sa TV le aso lua sipuruiva, o le masina o mati o le tausanga e lua o lua tasi. O se tala na tua i ai le na tangi se ngai o inga whaamalosi na ia whaia i se tama i tai leo leo. O le isi morianga leo leo o le whaalavelave o le ua moria i le lato ngā luenga a o anga i leo leo e saidi mo le whaia o sue suenga. O maua leo leo na talia ai e le whaamsinonga le aveo se ata video mai le porkalame na whaia i tala se e aveo se vaenga tā ua o ia sue suenga. Pei tai sa matua te ene le lo ia le ua moria i le whinaunga o se mau e whaavai ni tala whaalongo, ia ma o se isi leo whinaunga na suesueina, ma au mai ei le whaai unga e talia le whaongaina leo leo lea video, o le porkalame e vea mana mau au tū. I le lave o vaenga o tū la whono sa whinauina i e leo leo malelo ia le sa moria, le morianga leo le whaia o tala se, wa fiai le tūlanga tau le leo le na whaatu tū i ai whaamtalanga, ma ua whaamaunia le morianga e au noa, mani ma salo salonga te tau. O le morianga o le whaalavelave le tiute o leo leo, o le mawhaia leo leo na whaamaunia. Wa au mai se whaamau le longa le fionga i le whaamsino le fionga lo au Donald Kerslake, le ana tau veina le meta upu i le umi o na whaatali o le na whaaiunga, o na whaapea mai e whetau i le teimi o suenga o mori mau i a mati, o le tausanga i lua hawhema le lua lua, ma vavao o puipuinga o le whaama i COVID-19 furu maleiva. Wha au popo i eima le tele o isi mata upu tau whaamsinonga sa tangofia, na mafu ai o na whatoa au mai le whaai unga o le mata upu le nei tau whaamsinonga, i le masina whaai u o le tau sanga ua mawai. O le whaasalanga ua whaia mō pai tele Ernest Junior Beetham, ua whaatonuina aina te totongi i le whaamsinonga le sara tupe, e tasi le afe 5 se lauta la. O le ua amatanga lue le sui whaipule o vaisingano lua, ua toe whiriwhiria mai le pālo tala i titi lei tū malo, i lona tofinga minsta lango lango, o le mtanga aluenga o le soifua malo loina, ina ua mai o na whaafeiroa i aloa ia, e le minsta ma le pūlenga o le soifua malo loina, e ala i se sauninga ina whaia i le songofua. O le fionga ia moto pua a seve heni a fereti papali, o le whaipule mua leo le paia inga sa furu valu le neia le pāle mene, na toe wha mawai, ai foi e whiriwhiri vaisingano lua ina ua iei le whiringalo le tū malo, e suia mai le whaipule tū tasi, ai langolango atu i le vaenga wha upu whai, o le wha tua i le atua sa mo upu tasi. I le sau noanga le minsta lango, i lea sau ninga le wha whero a iei le mtanga aluenga, o lana wha tuanga le au ngā lulua i fōma i matausi soifua, wha pēa isi vaenga o le soifua maloloina, e tā ua tele le ngalue wha maoni, ma le mata ata i temi uma. Rola ka ko. O fu no se no pa a ver, fa yo no fa ki. Ni para. O stai, le fioga mi sta. E questi foi pure. O fer be sa no ma mi sta ma pure me. O che ma lui. Sa vale se sta, sa vale se si fu. Ya. Fai. Fa
tulo ia i whakao i wala leo whiwhiria i tuku ia i wale roto mora pau ana me ala mai le file le ngana pa ia mo so le ngana pita o te mata la ko la roto o la foi na no ia o tu la me fa pena so fa ngana ia fa ke lo te ke mangia ia fa so yo so ta o lo fa so la na ia o te tai au te lo sa te la o matu e a pe fa ia tu se tala e fa to le mano tanga ia fa so tu na ile mo no le ko mo le ava no o tu no mai le fio ba pa to si e fa tu se tala ia ta tu tanga ba ia to no fire le na tale tu fa chale uma tu le ma bala wina ma le fio ma misa o ma fo o ma ta si mai fo o ma fo to wa ba a ni na ba ro lo pa ta ba se le fio ma misa le lima ta to o ta tu ta to esse ai ta to figa ma bala wina ai ta si al veto ta mata to alfa na wale tu awal yo tatu ola fa sosi yo tatu ba no fo besele ya le palawi yo tatu ya palawi yo tele tatu ma ele fai mo fi sama fo fawa e teni wa o wa tala le wa o fi le fio ma pale bien ma fio ministra ya so te fata ba so sama fo so ma tsaro ya tu so ni ma ni va la wi na sau no fo i minister mtanga luenga le to fa va ao salu malo lo fi po ma mori mo nga le minister ngolango ina ia sao mauri le fa tino ngona tiute a wale si tio le onanga fa so i fu malo lo ina mo sa mo atoa e pe ona si le fio le pa inga sfuru fitu talu nei le parlemene o le tofio we singa no lua sa ia i le napa ia inga le fio nga ia valasi lua pito fanua to nga manga ta fito sele na tau veina le tofi minister o lea mtanga aluenga tele alo tato malo. Le anga le leo le vaenga o leo le malo Australia, po le Australian Federal Police ilana whainga paanga ma le mtanga aluenga o leo, fale pui ma le toe fuata ina lo tato o tunu. E leo utu vā pēr le sasaa mai ai o whaamanuianga ma fisoa swani, i le fia fisoa swani o nanga leo a lea tunu, i le si tia leo mea whainga aluenga e wha o ngai leo i Samoa, fa pena fo i le fa lau tele o le awa uina o malu le malo o le tātou tano. To lua sifuruono leo o fa manu ina ni ava no Skolasipi, o ofo mai leo le malo Australia ya o ngai, e sanga fa lau tele o latou to mai. Mo fa o popo ia ava no Skolasipi, ma se foa i mai leo le malo ni la eio o fuwai o umi, e fa o ngā tonu lava le fa tinonga o tiu te fa leo. O lea foa i e peo na fa i doa mtanga luenga o leo, fale pui ma le toi fuata ino le afisoa swani, i le tūlanga soro le leo ngā luenga whaatino, a li i mtama i tai o malu le malo. O le ali leo sinia mai Australia, Superintendent Simon Penny, sa ia foa i le afisoa swani ma wha pe fo i le ia wha i no ava no Skolasipi, mo leo le malo o Samoa. O le tamaita ia Kaylee Perez, o le tamaita i Samoa mua lea, o manu malo i le pine aulo mo le tātou utinu o le tau sinionga, e ala le tābilu sanga whai pele mo tūpulanga talavou o le langi i lalo le sifuru iwa tau sanga, le mātutua. O le vaenga o tamaita i le panga o le valu sifuru kilo kalama na fusu ai Kelly, o manu malo ai le sa i linga simpini, ai malolo le tamaita i fusu mai le atunu o tuvalu. O le pine apa me mea na manu malo ai fo i Samoa, i lea tābilu sanga le tā longa le whai pele mo tūpulanga i lalo le sifuru iwa tau sanga le mātutua, na manu malo ai le lio Anthony Patti, i le vaenga o le iwa sefuru kilo kalama. E to lima le ufuso Samoa na masi i mo ia tā longa whawa malo, sa ta penaina e le whalaptonga o tā longa whai pelea Samoa, le Independent Boxing Samoa Incorporated, o se tūtino tū maonti o whenga i nei ma le pulea ma le awa uina, o alo ma whanau le atunu o le tā longa le whai pele po le fusu. O le ata mnusanga le tausini o ai Samoa, o se vaenga i o tā penanga atunu o le Oceania, a wata alonga o limpeka mo tūpulanga o le awhai e se teimi o le tausanga nei. Manuia le nei aso i fua whanga mga aluenga whai, sei fui. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo.
au ngati le sunga mo O tātou tala nā i le toi whaasara la wina o le nei fo i a fiafi saunia mawhanga nātou le tō whautanga vaia tipi au tanga vaia ia i sona whapoponga mulmuli o le nei fo i a so lulu ia ma le tautua le Radio Samoa Sfili mai vitolu a mō i le nei fo i a fiafi tālu walu le asua tai au le a whapenana te mō session o whapoponga o toi whaasara la wina tātou tala melo tupu i Samoa pi o na masani ei tātou kero ilo i re ke miringe kailo i nei te ua se sela utala ai ole vaenga le wa te taua na nga i ai le ko nginga leo leo. E tele anu wa ai leo leo sulu ala to i faitanga. I e foi teimi e la e ia leo leo ia ofua e vanit fa fonga le atunu. Ai pe ia e makele ai le ia faitanga. Ai ka ilo ia wa te taua na sui. Ka unga sui bi ofua e. E iai teimi o ke va ai leo leo e whaonga ina le fuai vane le whafonga. Ai leo kei mi umala. E le peo telo leo a tātou inei o makungu umongira rulang. Ai anga o ka kou fule le pei ka kewa ai e ke le anga suru le ia whaitanga. Ia o tamaitai o le sakeke. Ai o le matanga ruenga o se matanga ruenga pitu i silio na theangai ma le tele ia o le tau whaafo i o whaafita audi a misi o tau mea tau whaana velave. Ua tatau ai no mea le la e li matamai tai leo o fuai ia o kele o fusuanga ia ka kewa ai i le kaulanga kau malu aku se leo ma se ia faika ia le ngaka ngara ku le leo e kau va se ia ai fa ke fo le mingoi o ngore ia faika ngala su ai ko ngame fa pe o tau fo ona fa koi foi la vata pena i foi le lau fa longa ku le wa ave ma me alofa ia le ngatai ofu fo i tali puni ia fa pena foi mo ofu ai ia o tasi le na swinga o te tau na fai tatu leo po kaunga ko anga ofu le ofu ai ku sape be vela ofu pero ofu ai fu ke mi fa la velave ia ni te o tupu se fa la velave ia ai le aku se leo masanga ia fai kanga e makua ke le ar fa le ko o mea tātou te tantara noai fo. Ia, ma whaatupu manatu e mō tātou. Ala ia leo lo whapenau na la e ina leo fuai. Ke le whao la tau e la e ina leo fuai. Ai, o le maturity o le leo. O le sakeke, mara ia whaikanga. Ai pe ia mana ia la aso whapitoa fo ie. Ia po malanga, pera malanga lea le tātou. Ia o nga whao ngā i leo kako ia wanganga umao nga whai o savari whaaloalo, maritu whaaloalo. Ia koe mei ila ko ofisa, suia la kula e o fuai. Ia mao leo e suele lanta leo i avka avale ma. E maka ukia. Kia ino ala e kuparanga me o margaming e. Ia au ila, ia whaftai na ia tātou leo mo ngā ruenga. Fita e fita ia e maila e le fai ngofie so le fai ngofie ai lo winga la tala fo ilia ina ia fa fai ngofie la tonga ruenga a pengo ka o kele fusu anga e maua mai makapu e me kanga kai i le kaulanga e le ia masa leo ka ke va ia lo kuma se fuai e le lea kwa le leo i msanga ia fai kanga ia e le sila kai me pe fo le kau fai ke mingo ia le leo ongor ia fai kanga le mele su e lo fi kawila le ia fai kanga ma le fa la le kup ia a me se ke walu se fusu anga ku nga o se kulanga fo le onga kuli ai se kanga ia e fa felanga e le kuli kanga ka pe fa pe o le ia fai kanga le su fa felanga alu le kuli le ngoi pe fa pe o se ke kere fai Yo nei vaenga le na ai taua le fai foi sina swinga mo tātou ia matanga ruenga o leo nai leo ina ia fa faingo fia la tunga ruenga pi ona ai mo moli atu fa tele ile matanga ruenga o leo tu sa foi man ruenga fita ia pi ona yele ni vai taimi ia ole tātou a malo Samoa o vai kaimina e ina mako leo ngai e kofia mako leo sai mako leo ngai vai kaimila ke leo ingi mako leo on mako leo nga masalo pe querer kupel pa on mako leo nga pasar pu se me lima kala
ia ai amanga makolelo so kelo kupel makolelo ia sola longa winga o le laku au le taxi fa aku ia kau fa na laku sala ia mongo aku sfukala ia mangalo nga sala laku le pasi ho so ilunga makolelo ele sala ele fu kasi se leo ngi me sola au kele rola ngeve kemi po faiana mionga nga leo ia ola ele mela mafai ngai leo le lama vivela ile so ako ia matulanga pe ona ia ngaluenga fanga solo ale matanga luenga o polisi le tato tunu o Samoa ile nei foi vai tem sa foi le lua ali e foi leo e masani ona wa aio ole vaenga leo le RTA mankosa e oke ngai le gaming o la ku Samoa wo ye vaenga leo e ye foi la man vaenga leo le RTA ora si kaili la la o le RTA sole e muringa leo si kaili la o ia la kala marsa o si kaimi e masalo me la wali e fai po le fa singo a wala ma ora si kaili la o ia pe ora o i foi nga o i le su nga leo a o muringa leo si kaili la o ia ngai le vai kaimi o la tu Samoa la kula leo ye le vaenga leo le nga lu fantastic matanga lu nga leo ma le RTA masalo por sa nga lu RTA o le alu la le ngai oi vai moso la ku ngai pe senga fai asi pisol mealenga sole e pisile wala e alu fa ku ka vale la uri le kai po o le por lokai ma le wala o fai ku le sia lo kiki nga mau sole me se ko nginga leo e se ko nginga leo le ku mai a famela kala lo kiki dia ele ungi leo lo wolinga o le RTA lo wolinga fa sole ana la ku le kango mai fa ku ka vale le mai le uri e fa ku ai sole ma ku wa ma ka ukia ke lo ko lo la i po to i tupu va ngale na le RTA mga lu fatasi mala ma leo ya por ku langa sa ye wow lo ke kala nga ku ma vai ke mi ma la ka mo ten vai ke mi nga le nga mai sa mo ma ten ya ke le ala nga lama i fota ni nga ile kau la i funga le ya ole ala ile malam le ya ta ni me lo ki karango ku ya ai fa malo ne ya tatu le lo pe ona ya por kalam fa nga solo tatu talo le tau ne fa nga la fiafi tu talo tau ya le la solo nga le ka ku kalo ka ngia fiafi lo na solo lu fai mai le talo le tau lu se fulu tikirilo na malu lu palasi mai tatu le so lu se fulu matolu no na vivela fa tu nga ina langi le talo tau mo tatu mai la vale tai au fa nga solo mai le woli fa pena fo mai le fiafi le so pe ona yai aso ata o palasi atu lo na mafan fa de lu se fulu matolu tu maulo na mafan fa de lu se matolu se fulu malo lo malu langi le talo tau mo tatu le aso ata o fa nga solo tu las froile lu se fulu matolu lo na malu se fulu lima sa ni so fanga malanga mo le tantu tunu o Samoa le ni so taimi palasi timunga ni so taimi tu maula patainga o timunga malolosi a meisi o matangi to fa tau le tantu tunu ma le malolosi o le maurulunga o ngalu ia pe ona fia ni so taimi le ngata i falo le tantu tunu o Samoa luas fulmaleva tikeri lona vevela luas fulmalima lona mawalano pe ona yai le tano le tau mo le tantu tunu o Samoa pe fa pe na sa ni so fanga malanga i Samoa amu i oi pe fa pe nga ki sa ngi so malanga i Samoa ngate falo le tatu mo tunu au kilani full fit minute tas full time suor ngate falo au kilani tolu minute tas full po na ne la te mo mali to ngate fale ona hanga luas mo tasi minute tale tasi vavau per ngate fale ono minute tale tasi le wuli na le la suor ngate fale mo ona hanga fanga solo mai amato imanu kau het sa valu minute tas full mo le lua i le vavau ana po pe meringa te fale to suor tu yana le la le luas full mo tolu minute e te al sifuru le lua i le woli o le no fanga o fa senga mori mai pinchi le fa i lo mai se fulu fa minute te sifuru le lua i le pona po pe nga te fale sua na le lai le lua sifuru fa minute tale tasi le woli kalena o fanga faiva langi le sofa penata yao fa nga solo atu ile aso faraile aso to na ia male aso sase ia pa ia le aso lua ve aso asau ia ono solonga lei le tulanga ole ngatai fale mole tatu tinu pe ona masari ai Fire.
E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ia mafuli a puou. O le puou, o le isi lea I tua I ngā ulu. Ma e pei o le ulu pito I tā tele ma manaongia tele tangata. Ona e le leilo na a anu. E le ngata I lea o se ulu ola ngofie ma tupu tele I so o se tua I ngā ele. Ma so se tua I ngā tau foi, e whai ngofie o na lamatia e whāma matangi. Ai pawale mea tasi, o le ulu le nei, a mafuli e le mawhai o na pēloa, e mauti noa lava e toi tupu maola, o le mafuanga leo le upu, ia mafuli a puou, a wae toi tupu ai. E whaongain tele I maliu pe a si ia lofa se paolo. E ui ina whaanoa noa le nai tu o le ainga o na o le toa sea o se tasi sa wha matua I tumu I lo toa ainga. Ma sa ili I aile launga le fioanga nei. Ai talitonu e mafuli a puou le vala ua le tua. Pa u se toa, ai toi tu se toa. Ia a manatu foi I le maliu o le tātou whaola o Jesu Keliso. O le mea tonu le nai ta ua o le mafuli a puou. A wana ta oto I le tunga maue aso e tolu. Ai toi tu manu malo mai. O le mafuli a le puou e mafuli ai toi ola lava. Ia mafuli a puou. Manuia lau whaasonga Samoa I le nei aso.
ali imasalele ali ile ai masatu ala afio fuati no tenyo nelansala ko ele mafai lava ona malo uami tuti atamba ai ni usamiwa ela wilo ila ntaalo afio anga osua fale manuna le mame ona itama tususo ali imasalele ali ile ai basatu ala afio fuati no tenyo le lansala ko ele mafai lava ona malo uami tuti atamba ai ni usamiwa ela wilo ila Zato te mana na o malava ia sa ole whainga o loa te whaonga. Ia mana tua, te whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa te whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Tonu mali tanto proclame il famonianga las fanabula so foi le so pa fa pelo solo wa so fana na vala mali tau le tanto leina matala tu tolu fitu tan silima I tolu fitu tan silima I tolu ya fa se me foi lungo le tanto Facebook page mali tanto YouTube channel le ngata foi le tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz mo le il famonianga las fanabula so foi mo tanto le so asos formal valu le yo mati lua o luono aulia mai lo waso fanau ya ona e vala mai la ile mo fa manuia ile ne ya fiapi tali ese tanto valau se fa felo ya tu tanto pa nga tinga nga wang malo se fu manuia tina Cecilia tinga mala fa tel fa tasi mai va vale au e lua e si ne kulelo poi ke me moi va vale allo va tu va tel fa tasi mai ya mar to telo ne tanto wo mai pa nga le foi vanga la fiafi ya mali tanto proclame pe ona yai famlianga nas fana mona soifua se o so ya vai mal malolo fatu fa tele fata simai io o le vi o kamiki le anyu sami alo fatu vai fa tele fata simai nei a fiafi tanto laina le tala mole famlianga nas fana mona soifua alo fa anga mole masanga le nei ainga kenso le ngata fo le anta Mary Henry le utulava le ngata fo lea Masavia Hoapai Toffrey le utulava o Manrewa ia manuia tele lo o lua so whanau le so ia toe maua nisi aso se tele le lumanai fa manuia le tua ia o lua o langa talavau happy birthday to your 20s love you much from your grandparents officer and alofa e le utulava of Papa Toi Toi your older brothers Matau and Markel your older sisters Tajay and Lorianne, and your mom and dad Andrew and Susie. Manuia tele, aso soi fuma na so fanau ile nei foi ia fia folitato I medilina ia le otanu mai tau ile nei foi vanga na fiafi. Tanto laina na tala mo e mo famlianga la so fanau se yo sa iliatu pe ye se tato I meli. Ia pe ona tau mai le nei fiafi mo le famlianga la so fanau aso fulu mo le valu le nei le le talo fo le tato valau alo so fo tau atu no le fo manuia sa no mai ia famania tu la sfana o le ile o lino le asole nei wa atu ia fite suma lima tau sanga luna so fo ia fa stai fo nei tau sanga e telewa
Wa e soifua mai ai le nei laro rangi ai ona o lo tausinga lele ia oe o lo whaletua ia ativa. Ia o lo whaangana e wasi lo antile ai lunga telefoni o folole. Matai ia ma le whanau I papakura. Whawhitai lawa mo le awanoa manuia le afiafi. Whawhitai alo whatu manuia foi le aso whanau. Ia, soifua. Le to matala le tato laina mo le whamanianga le aso whanau mo le aso soifua. Pele whaalili le leise o kango sia kia kula o emaili po o ieilau. Ia lea, I got your email la pele. Whawtaile whatasi mai. Wishing my dear handsome nephew Michael Whaalili of Melbourne a happy 25th birthday today. May our good Lord bless your future, keep you well and safe, and grant many more years ahead to celebrate and enjoy that He created for us. In this life, hope you have a wonderful day today. Love always from us all here in Auckland, especially Krema Akenese. Manuia tele lo aso whanau mele aso soifua ia pei ona taunu mai le tātou I meli le nā mai a pele whaalili o le nei whanga le a fiafi. Tā lofa le tātou leina? Tā lofa la sunga sau. Soifua manuia, sano mai? Ia, taila mo le avanoa. Ia e vi ai o mātou wanganga le nei aso. Wali e stasi fo yo to rein loa. Tamai taile o Sofia o tuna mispati o papatoi. Whaftaile lo fole tua wa ulia maila wa soifua le nei aso. Tau mafutai foi ma le sunga le whawhenga mo sola ma le tua ia po vai. Ia mai se foi na ia unisi. Ia hata mai tau permita. Olana olani. Ia mai se foi tero teila o whai up. Ia. Mo le foi lo whaanga o na iau sister-in-law ia Luis. Ia mai se foi o Rosita. Ia whapena foi ina. Ia whasi silo whaanga o mai a turea popoe mispati me loma male ainga I mangele. Aftaila wasau mo le avanoa, maruia le fiafi. Alo vatu tui, manuia foi la soifua. Aftaile vala au mai. Toi awinatu le tātou whamlianga le nei mai a pele whaalili. Wishing my dear handsome nephew Michael Whaalili of Melepone a happy 25th birthday today. May our good Lord bless your future, keep you well and keep you safe, and grant many more years ahead to celebrate and enjoy all that He created for us in this life. Hope you have a wonderful day today. Love always from us all here in Auckland, especially Krema Akenese. Yeah, that's from Pele Whaalili. Yeah, mole whamanianga ole aso whanau. Si koe winga ku kasila waso whanau lea. Yeah, on whamai ei lo leo tātou aso whanau maso soifua. Whamanianga mai alofa e leu tulava. Alofa anga mole masanga le nei a ingo Kenso Tamari Henry leu tulava. Ya Masavia Horopai Joffrey Leutulava o Manroa ya maruia tele lo olua so fana ulia so ya to maua nisi aso se tele le lumanai fa maruia le tua yo olua olanga talavo. Happy birthday dear Dwinies, love you much from your grandparents officer Alofa Leutulava of Papa Toto, your older brothers Montel and Macau, your older sisters Tate and Lorianne and your mom and dad Andrew and Susie. Maruia tele no waso sei foi le nei fuwanga ole afiafi ya male tautua le radio Samoa se furulima iwa toluamo ile nei fuwanga la fiafi pe ona yele tanto por clame. Lelai kakwaso fanga unga ile ngia fiafi. Happy birthday today to you all. Ya famaya Amelia Mikael. Ya lelai Michael Whaalili ya lena pe nei le tātou whamurianga bawa ai le kele ngā manga ia ka kolo whaangole ni fo ia fiafi. Le se tātou whamurianga lo tenu mai le tātou YouTube channel mai Leonardo Mapusua. Hey, so happy birthday to my beautiful daughter Leonora Ila Leo whamangianga mai Leo and Sulu. O matua manuia le atuanga ole whao te usanga whawhine. O sole, happy birthday a whawhine. Ia, manuia tele lo waso soifua po lo waso whanau. Ia mai Leolando Mapusua heiso le atuanga lo wha te usanga. Ia, tano le atua ia whapopo nisi te usanga se tele. Ia, mafoha ia tu nisi te usanga se tele ma o te umalava. Ia, waulia mai le so te waso whanau maso soifua.
Se ko sa ki kasi ko arva ngale pe sa wa so fanga wale ai ia longo winga la ngal paula nga wa so fanga u te mai ia le ka ko so fanga u nga lu ka mo mai le nei fo vanga la fiafi mai le tautua le Radio Samoa ma au fingalwenga ile nei ia fiafi ia mai se le pulenga ma au fingalwenga mo mori atu familianga ma lo fanga mo te umalava wa lia mai le so to so fana ma so soifu. Happy birthday to you all. Tina po esa umidya, po esa umidya, po esa umidya. Tina po esa umidya, esta ya kiboleri. Tina po esa umidya, po esa umidya, po esa umidya. Tina po esa umidya, esta ya kiboleri. Pira wa pa marisi no fatunga na moli mamoli atuai ia famurianga ma lo faanga ia mo na ia tanto wo mo na paanga le nei fuivanga le fiafi
Ya meise le tautua le Radio Samoa se fulima i vatolu a mo. Toe o falofatu le tātou porklami whantalo fatu. Ia ina ia tātou womana ia tātou paanga pe ona mau mai le tātou porklami. Whanti alo fatu whaftai fo le tinei atu si tana sila le mau mai le tātou porklami. Alo fatu whaftai le whatasi mai le nei whanga le fiafi ma le tātou porklami. Ia pe ona ia le tautua le Radio Samoa se fulima i vatolu a mo. Na iau whaasirisilanga lewa tenu mai i tea. Ia ona whanga solo i fōleo na ia tātou porkalame a miseo o le tautua whaawau pēa mo oele nei vanga le a fiafi. I le mod mana olo ke vai a kui i mai a ese le whainga kā mod manga o ngeki. Ia lelei a melia a se umonga o kangore o mi akule i kule pe maua ia le tātou pese. Ai o tātou whaasirisilanga pe o na iele nei vanga le fiafi. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa whatasi ai ma le lolo mingo le vau filifili. E maua i whaalu penga o Samoa i se sifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upo le matawhai yoi ala matai le whainga o le whaala vlave. E pei o le whaapoiponga ma liu o le osio singo a inga, fesila whainga o paolo, si i whaanoalo. Whaalangingo le kalesia ma le tele o le ngangana whaanolonga. Fitus furu tālalo na tau na le official level Radio Samoa. I le tolu pātolu ona Hopewell Avenue i Manukau e te Mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua na lua, ta silima i vatolu, lua na lua ta silima i vatolu pe tanga iane, i le Radio Samoa.co.nz te whai mai esa oka o a tātou tusile nā. A inga sa lua whau le pito nu o tā fito i Māngiangi. Ma tau te whātulo watu i au pa ia sau ngata Samoa. O pa ia lava mai le vavau e o i le wha vavau tulou na lava. Ai wha pito au ngafa le nei wha salalaunga i le ainga sa lua whau le pito nu o tā fito i Māngiangi. Wha whetai le anganga wha mawhanawhana o le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le anganga sa. Ua tafi e se ina ai le hao pongi sa. Sa ufiti ai lo tātu ainga ono o le tu ua o le malo. I se tasi sa avea mawhata mao le tātu ainga. Wa iei se fina ngalo le afionga. I le tetei fono ma le laulaua fono. I le ama tele ma le whaanoalo e whaasile sila tua i le pa ia ma le mamanu o le tātu ainga. E mai se paolo mangafa o lo sema masau. O manu ai lo tātu ainga. O le afa tenu ina lo tātu mafutanga i le aso toa nai. Lua se furu ma le valua mati le itu la sumaritasi le tae ao. Maota i le afionga le tetei fono. I le numela se furu ma le whape salo plai se Israel. O tau al wha mole. Mana tua mai lau fesoasoani ma South Plate. Tau maftanga mo le naso ua tuupoina. Whaafetai o le teitei fono, ma le laulaua fono, o loo sainia le tātou whaasilanga lena. Mātua Samoa lo au ina o lātou alo ma whanau le Maidfield Primary School. I le anganga lava e tumu i le whaaloalo. O te valu sia ia au le la au ma whaatangi sia lo o taupa ia ma lo o te mamalu. Ina ia o tau awhifio matala mai a ao se i o tau whaafafonga. Ma tātou whaasoa whaatasi i fuafuanga ma le tātou aonga. Mo le lumanai. O le aso tofi se furumaleiva aso le a tae ao. Se furumaleiva o mati lua o ono i le afole ono i le afiafi. Ua fuafuaina mo le tātou whiloa inga. Tali tonu o se whaiva e tapua ia e manuia. O le tātou purupuru lima whaatasi e mama ai fo i se avenga. E mana o mia lava sou fina ngalo whasoa, a waselu mana i manuia o le tātu wa onga. Ta talo i le anganga o le tua e tei atulo o tau soifua maseola tātou te mawai se mafutanga mawhanwhana. I le aso e pei o nā tō whaina. Ua tapena ina foi whaia onga lo o tau fofonga tau mawha mo le aso. Whawhetai o le pulea onga meritiana e nosa talo lima au waa, Meritiana McShane, ia pei ona sainia le tātou whaasilasilanga lena i le nei whanga le afiafi. Mafutanga a maile, whātulo watu lau whaafongaanga Samoa, o le nei whaasilasilanga e whaasino tonu leile mafutanga alo matama whanau. A oni polo foi mani ngafa e manuai le nei nuo a maile yali panta. E whaamanatu atu le tātou whaamoe moi le aso freile nei.
aso lua sifuru masina tolu lua o luono i le taono fitu i le afiafi, nofoanga Kaustena Community Hall. Talo sanga tuai ma le anganga mawalalo i ainga, mawo, a maisho matawhale uma ina ia awhiwhio mai tātou te mafuta whaatasi lea po. Wha mole tau a au mai tau tai a wase wha marosi tino i le na fiafi. Mo nisi wha matalanga wha so tai mai le o luatasi, lua wha lima, wha ono no lua. O luatasi, lua wha lima, wha ono no lua. Wha aftai o fisa maftanga a maile se nia le tātou wha sila silanga lena. Matua umali o a unite o le masina wa aia Certain Parker School. O le ata oto ia o tau pa ia mamamaru Samoa ona o pa ia wa uma ona tofi. Ai wha silisila atu i le awa tele ma le wha aloalo e te tauai. O le awhai le tātou whodutanga i le aso tofi. Sifuru maleiva masina tolu lua o luono. I le awhorwha i le awhiafi. E wha taunu wina lea i le aonga e tā ua telelo awai mai. O le awha a mautu umai fuafuanga mo le wha moe moe. Ale whanau mo le malanga i Samoa. Manu tele ina le nei aso i whiau mga luenga o lo o tau whianga iai. Whaaftai tele sunga le teitai unite masina wa aia mar sunga i whia onga o lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Lelei, o isi si kako wha silsilanga wha mulmul. Si o si ake kupe i si wha silsilanga. Lelei si tātou wha silsilanga lewa tanu mai. Ainga sama langa leo. O le ata oto ia le potala o Samoa wa o le atunu tofi. Whatu lau fo i whioi o le tala le lei tu lau na lava. Ai vala watu ma le whanalo tele i le pa ia malmamalu o suli ma whioi o le tātou a inga a samalanga leo o i matautu le whanga. O loo a whiwhio malala i au kilani New Zealand. O le a whaia le tātou whilo inga i le aso tua na i wha Abrila. Pe a tua na i ai le aso maliu i le tua atu si tasia nga i le tolu Ropata Avenue Point England Glen Innes. Mai mana o mia lo tātou au waa poto poto i le na aso e amata ai sauninga. Sauninga lotu, so ai awa whilo ai. Tala noa ina mata upu ma e whaita i tai le tātou whilo inga. Mo nisi wha matalanga wha so tai le telefoni o le o luatasi, o luono, fitu o iwa wha. O luatasi, o luono, fitu o iwa wha. Wha whetai sei ni e sua pisa sua, vatu lala sua, vena mua ia li i le sina, mua ia li wha whetai, vai male malo, le amoni vai male malo, tala noa, vai male malo yopu. O loo sainia le tātou wha sila silanga le nā i le nei fo i vaenga o le awhiawhi. E ale lai, nal paula nane e tātou wha sila silanga leo taunu mai e tau le nei awhiawhi. E se yo koe kangoa koe au ngā kun kako wha sila silanga le wha mormole langa le whatu atanu mai. E tā ua le whafonga mai o le awhioanga. Ia, me sen mawhtanga o le tātou wha sila silanga. Silanga le nei le ainga sa malanga le o. O le ata oto ia le potala o Samoa wa o le atunu tofi. Whatulo fo i whioi o le tala le lei tulau na lava. Ai vala watu ma le whanalo tele le pa ia mal mamalu. O soli ma whioi o le tātou a inga. Sa malanga leo o i matautu le whanga. O loo a whiwhio malala i au kilani New Zealand. O le awhai le tātou whilo inga i le aso toa nai. Aso whao a Perila, pe atua na iai le aso maliu, i le tua tusi tasianga i le tolu, Ropata Avenue Point England i Glen Innes. Ma e mana mia lo tatu au waa poto i le nā so e amata i sauninga lotu,
So ai ma le ava whailoai, tala noi no mata upu, ma e whai tai le tātou whiloainga. Mo nisi wha matalanga, wha so tai le telefoni le olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Wha whetai sainia su a pisa, su a watu lala, su a vena, mua ia lii le sina, mua ia lii, wha whetai, mai vai male malo lea moni, mai vai male malo tala noa, mai vai male malo yopu. O loo sainia le tātou wha sila silanga lena. Ia, mai peiala o le taulungai nā nei tātou wha sila silanga le watanu mai tau. Ile nei fuivanga o le afiafi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia male tātou porklame a meisei o le tātou tautua si koe emo aku i le kuria. Ia pe isi kakako wha sila silanga le pe ia upaunga. Paula nane tātou wha sila silanga le watanu mai tau. Ia wala mafo i le whaafonga ta po i le tātou tinu. Ia meise lavona i nuumana ia fiuanga. Ia whapena fo ia nai whaala potopotonga. Ia pe ona au mai tātou wha sila silanga. Ia wala lavana ia lātou fufuanga a meise o porkalame whaanga solo le ngata le whai ungo le nei vaiaso. Ia ai whapena fo i le whai ungo le nei masina. Ia, anga leile atua ma fo i atu lola malosi. Ia meise lava fo i o mawhauwhaunga le lei. Ia, wale whatau taia, porklame whanga solo pe o nei ai, le nei fui vaitengi. 5 minute tale walu. Awhai ua e musu, sei whai mai sa upu, te atua e ai fia. Lo fa valea, ua e tuyo totoga, o le lavaola, e sililo mativa, ile tamao salama i moau saole taeao ua tafia saoloto le samiloloto
Si fo matango fia se uso ya dale ngata falo tamaita ya ivona ya manisi na ufatunga pe ona ya ile ne fu vanga le fiafi ya male tautua le radio Samoa se fululima i vetolu ama o kai miangi o pese ngai ki ngofo ya ma fa sursula yuma fo fonga nyau mele le o le Afrika yao o fa pe ngale mea sole e uma mai le vesio fe amanga luenga le ngia sunga saule le e ko ma fa ma plan isi unga luenga le le faila so so wa nge vaila o e ke ala i fole kai o e ke malusi a fa pe e ke ma fa ke la ke aro fengi kala o mai e ke ala i fo pe ia e ke ngiva fa solo a ko so ia le fai kala ma ku por vivesi sa se minuto o televalo o te fa tu saina o se tio atamamora fia tau atu o so ulangona le tama futanga ma oia so uma tatele fia inu ini pua puanga mani mea tinga sao ia oe uatasi ilo ulotoe ole lunga olo ufa amoe moe olo ualofa etu maupea ele mafai ona toe fata fea o alava ni mea e tutupu mai leta mafutanga utelefa avai vai e tuma upea ma oelo au e oi ile fa Finangalo maso uloto o se fatua tohto o omo omoga ia taunu ila taiwa faingao o utuina naunga ile mafutanga olo si uleo avea maofia fianga sauia oe uatasi ai lo john oe uatasi ai lo ulotoe ole lunga olo ufa moe moe lo alofa etu maopea ele mafai ona toe fata fea Futanga o telefa avai vai e tuma upea ma oelo au e ile fava va
Nai whaafifianga mai le Radio Samoa Sfuli mai vetolu a moma le tanta proklame musika sufi filoyo le nei vanga la fiafi ea efsosoni foi mo au malolonga le ngata fulu la tu fianga mngaluenga o le nei foi a fiafi kian mika alofa tu fa tele fa tasimai ele nei foi vanga la fiafi mai le tanta proklame talo fai ia la o fianga foi mngaluenga au ale tapendanga o le festival o ngai la su freely ia wa kwai fu nga fa matafia tu le festival la onga ia la to malitelo le pisi wa ka pisi re ngai kai mi festival ka maki o va me more kelo kai mi au o siva yo wa kwai la ka maki le fale pe wole la va ai wa nga loi la male routine o afiafi yo ia ngo fa kule se ufanga ona ale kai mi ko ke ka ngu le fale kai mi nga fel ka ko afiafi ai le fa pe fifiki mai ka fiki o isi vale onga ai sa wa e sa o lo poku e mo e le fai ma fo ile vi inga ile tu bo mama he ale aso o le ala mar kai me ke o me ile fale o le kai mi le ngai fa fo ile fa vita ile tu ne bo tu le ne yaso e fa penga nga fa ile ami ai ana na fila mo ko yo pisia nga fi i tu langa wa nga siva ta mai te fa ta pena tu ia la tu saunu ningo le aso freely ia malea aso to nai manatu foio na fu ite pisi vaenga lina ai o mea le onga tamiti ave yelo fa momua io te loelo singaluenga faingo fiero singaluenga fo ilele ave yelo fa momua te tau lava ona tato ave fa momua ina tamiti ia mafuafuanga ale a onga ia a uma tu foi ia wa uma foi makau lolo le pisi tato ia wa le mai ai le pe ia le vaiasol nei ia vaiasol nei le festival la onga i lo mai tu le Pacifica Festival ile fai unga vaiaso na sei ma vai tu nei valu bidu te o tele valu amui amanu felelei e pepe se fia ya soma ao itane alu matauto ai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te alu maletali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo i o uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa ano anoa uala vai alea e fai mata
ia whai a oni a pau e lele atu ai le toa sau o te saili lau pele ua vea i le atu lau lau mai mau o fua fuanga sa faia ua le tau lau o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou le nei a whiawhi tan. Yang e sau whuana au tani ke o ngaronga ingu i o songi ngaro wafu malulu Ia, ma le tātou musiko le nei a whiawhi ua tatana i tua i le whaai unga le whaamasinonga. Ia, o tau mana tua le whaalavelave lea sa whasi e tamaiti fo i e tolu to wha i a skamikiki a onga pesenga. Ia, le lau te whaitau atu le tātou reporti lea. Ua tatala i tua, ia leisi to lua, e pei o nei le vai aso na sei mawai atu nei, o le vai aso le nei, ua tatala i fo i tua, ma leisi to lua a o ainga, e toe tū la i le whaamasinonga le whai ungo le masina le nei. I o atu iai ua maua ni a la loia e feso swani mo i la ua. Ta ua la e te mātua o ta maiti nei. Ua uma o na o i le ainga o le na fia. Ma ua mali lie fo i le ainga e toe ave i tua la la tu tangi. Ai o le maua i tua leo leo. O le mana onga lava leo le ainga o le ave i tua o le latu tangi. Ai lalo le tūna fono, ua soli e le whanau le tūna fono. Ma e tū mau pea morianga. O loo wha wawa i pea morianga, mai le i tua leo leo. I le su e so ino le mata upu. Fa mai le tana ta maa, o le awali ia na fasia le tamaititi a onga pesenga. E le tu la i luma le whaamasinonga, onga ia tatala i tua le whanau. E tu la ina ia whao o le whaamasinonga, le tala le ainga na au mai e toi whaafoi i tua, pe toi ave i tua le latu tangi. Fai mai le whaamasinonga, e leo se ngaluenga le nā a tamao tamaiti, na whao o le manu o le tama o ngai whai. O le ngaluenga, e patino i leo leo, ma le whaamasinonga. Ia, o mea nei e whapenao na leiloe menge o kamaki. O le whaatupu vevesi ma whaali o le malo vale, a e sava vali ai mātua. E whaato ese ia mato tutuli i a inga na a fia o lātu tangata. Sa au tilo tilo atu le whalavlave le i le asolena tupu mai ai. Ia walaki o le tutua tu ta vale a nisi o le atunuu, wawo pa usika mai ki lungo le awalakele. Ia ua fasi e le awali ia e sosola. Ia e whaafitaia ia nisi o le afio anga na momolia i leo leo le awali ia. Ia ma ua fesiringi ai le saunga le mu o i lātou pe a whai e toe foi i vai moso. Au le tala le whamasinonga e o inisi o nātou ainga pe i le afio anga le tutonu i e anga i ai. E no nofo ai. Ia ma se i soa le pule, ia ma wha ma e ai. Su enga pe ona lātou wha o limai e le tama onga mai pe senga pe ia o le masina na se ma vai atu nei.
Ia, le ngata lai le na wha lawe. Ia, ai wakele a ia kolisi pe ona a fia fo I fusuanga na se mawai atu nei. Ia, aira onga I le a le vivesi. Ia, ila niso tamitia onga mo tutuli ma onga. Niso ila toa suspense ma onga. Wai mangkua kukuri. Ia, wakukuri wale koe karia ile a onga. A ole suspense. Ile umi tutuli ai. Ia se I fai susuenga. Ia afa peala ke laki. Ole a koe fo ile a onga. Ia afa peala fo I mele susuenga. O oele ye ke ai kukongo I faufaunga ngei o whatupu ino le vivesi I le vau a onga. O longa winga wa a onga ilo I le Aumanga College. Ia peono taua I lava I teimi sa ye fo ia onga I Samoa. Ma ai longa I soka kuele ia onga I Samoa. Nkakua onga uma I Samoa. Sea vivesi. E mo ia e vivesi a ele I whaalau so ola whaapea pol mele o ye kako o kemiri. Ia le fo ua vama le neva I temi. Ia masalo e koe kupu foi. Ia au le tupula le nao na I vaenga le na. Au te tau na mata I tua na matanga luenga o leo le no fuanga leo le whalwhalka I pasi. Ia wa ngai pi whaake kele inga ia mionga ngika maki. Ia ai talo whaina nai mātua o lo whapenao na ngā lulue. Ia ma alu le afu si sina su e le tupe e le ngata I le tutongi ai o pili a onga au le whaatau ai o ofu a onga whaatau ai o mea onga au le koe kaungo fienge vai kemi. Ia au le o e wha mai maule teimi ma whaalu le o ngā le malosi. Ai o lo o puno nou ia nai tina ma nai mātua e sa ili le tupe. Ia e tausi ai. Ia o nei vaengala le na pe ona ia I le tanto porkalame. Ia, ma le mea lo iloe, e leo iloe ngika maki. O isi teimi a le tango lima, le tamama le tina, ia wa tapa mai ai tātou. O lo usu pōla I le tai au. Ia, e ia le keimi ke lafo le tupe fsosuani. A le la eola uli e wha mai mau. Soliva minuto talvan. Vale matua o wha amarusili, se uli wha apea fo ile fo e ali. O te pese tu ma wha iloa, awi matangi wala wiloa, mapo e fitu, o le maota o mali e toa. Sama wala ivao, male matua o wha amarusili, se uli wha apea fo ile fo e ali. O te pese tu ma wha iloa, awi matangi wala wiloa, mapo e fitu, o le maota o mali e toa. Ele lotoe, ele lotoe, o loto ua fia fia. Siata maeva, na ile mana ia ole tua masanga ai a fo iliu. O ole tau tai matapala. Ole matangi wangi sisi fotala ola auli mafua tino onaya ulupe lo ofa eva eleva ni moni imo pe masino soy
moni imo le masina so ile taisua e la foia lona taifanua ona ia ulupe ala ofa evane ile tumua Matapala
Mai whawhiwhianga le nā mō tātou le nei wanga le fiafia ma le tautua le radio Samoa se furulima i watolu a mō. Whatalo whati Kian Mika le lei o le a tātou le tāpese le nāpea mai le tātou porklami o le aso ai maniso i lātou le sa mai a lātou request. Ea, mo le tātou musika o le nei fo i a fiafi. Ea, tue whaaftai ma whamalo atu le whatasi mai ma le mafuta mai le tātou porklami. Mai se ia ole taliaino le tautua le radio Samoa flimi vitolo amo le tanto por clame ele nei a fiafi to lua minuto la afalvalu le wo manato la se e mai le tanto por clame ole taimi o filfilinga ia mai ana au na fa fianga pasta soane le ngata fo le pasta tavita le buka mo le tanto por clame ole taimi o filfilinga pe ona masani le tao le iva ia fiafi ia wo manato la alwatu le tanto por clame nei afalvalu ia ile nei taimi ia manunga i kele iaru ke moi hai le ia lo fa fonga me fa longolongo le upo le tua ia e mawai se fa sininga manosi mo tātou ile nei whanga na fiafio le mele usumai il fa fonga se paponga le tātou por kalame taimi o le filfilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. And multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu muilo mamalu olo finangalo ya o mayuma ile mala mala olo alofa eleva
Samoa ma tangofia upo le nā pese. E lea ia se si tātou te solo iai, taimi o whaingata, o taimi o popo ngā, o taimi e luti ai lau savalinga, o le taimi e te mai ai. Ia ona pau ale o le awala tātou te solo iai, tātou te mau ai le malo longa o tātou ngā solo iai Yesu. Ia masau e ave lau avenga iai Yesu, ai avatu le amo Yesu e te amo ina. Nei vaenga le fiafi fi fatalofa mo te for fatsa mo I lau fa fonga po mai nei foi fiafi mo te amstria nei foi por kalame e nei vai aso le taimi o flenga a manai pe fa tanga mai so taimi nei fiafi fai se tatu te talo ia na fa nga solo foi no tatu por kalame e nei fiafi nei tele se vi inga o Yesu. Fi fio mata loto le ifa ne e mafa e lava lo suafa o e lava o le tua e pale o le vi inga e ono mea lava o e le tua I lou lava vi inga. O e lava o le atua o atua. E le aia se isi atua e tutusa ma la ua feo. O e lava o le papa e le malue lue. Whaafta I atu le atua le nei fo e fiafi. Le fo o mou atu le malama o le nei aso. O mai fo I le pōri uri o le pongisa. I le whenga iai o le atunu I whiau mga ruenga I tofi matiute. Whaiva alo whelema. Ele ngata fo I le mea umasa. Whapena o na iai le atunu o le nei aso. Na ia mātou whanau fo ia o onga. Ia mātou te vi ia la o fiolo mātou. Tua whaftai. Maua peano mātou o la turui. Maua lo mātou malosi a maise le lia o whaalawalawa ke riso. Manu malo le sa toreala I lau wha malo longa. Nai o mātou mātua le rifo le malu fale. Maise fo I le lolo le atunu. O au na mawhale tua I so se tovine. Ia mātou te whaaftai. Ia tua I le nei a fiafi le atua. Maua fo I le nei a wanoa. Mātou whelua I fo I lunga o peau mangalu le ea. I le whao wino nei polo kalame o le taimi o le whitwhilinga o la utatalo. Anga le lei mai oia nganga paia. Tau lava ina ia whao ngā ina o mea whainga luenga. O I maa ua lava ia o se oni na ni mea whainga luenga o mea whatau waa. Ia o e lava le whitalai te whao ngā whatau waa o le tangata e wha maina I mea popoto le nei lalolangi. La utatalo nganga paia fio mai oe tātou whai polo kalame whatasi le nei po. Whao le whaalongo le atunu. E maisi fo I maa ua nei. Maisi fo I le diela o auna ia sau. Ia I pele poto ma le malamlama mafau faula lei fa pena fo I matu na fa tau tai ai o fe au manga luenga I nei po anga le lei oile ia na mtanga por kalame se yo lo na fa wina fo ia tu ia te o lo lava vi inga Yesu ona o lo suafa ia o mata ole ma vala au tu ai amene amene ia vi ia le tu le fo fiafi le fo mau nei ava no le lei mai le na fo ia solulu ia se itini mai fo nei fo ia solulu ia mo le toi amataria nei por kalame o le taimi o le whilinga. Fi whatalofa mo whatu pa ia tato tunu, tupu mai o lau tunu, lau whaiuta, ma lau whaito whai maunga tele si ia paise, si pa ia lava se, wau pito I titi, ma swina I mātua, la tu vo ia vangatau, mai se whatalofa au nā le li, mau tau whalitua I so se vaenga, o le lalangi o mai por kalame ia, malo fo I on sa ngā ruenga, vi ia Yesu, ngata vo ilea whatalofa tu I paanga masani na nei polo kalame, am whaivona e mai mo mai, ia whatalofa, ma fifi whatalofa mau wholofatu, ma lore soi fuamuria, ia ma lo fo I le tauata, I nisi fo wasia le tunu, le fo I vai teimo le tausanga, o whalongolong mai, ia whatalofa mau wholofatu, ma lo soi fuamuria, ma lo fo le tauata, whatalofa vo di sunga ya sau ne fiafi u tātou mo, toi ma futa, ia vi ia le atua, ia whatalofa lau sunga basta, ma lo fo le soi fuamuria, ma lo fo le tauata, ia vi ia Yesu, toatu sunga so animal, am taino le tātou por kalame ne fiafi, tele se vi inga o Yesu ne fiafi, ona le suafa Yesu whaftai. Ia, via le tua le nei vaenga le fiafi, ia, le whapi atu fo I whatalo whale sunga le whaifi au ia, le buka nei vaenga le fiafi, ia via le tua, whai on tātou toi mawal nei, taimi mātango fie tātou te whaalongolongo ai le whiau whaale nganga. Ia tali tonu alu nei aso ia o e whaangolongo fo I nisi fo I o musika, ia o pespesenga o tala mai ima ole nei soifuanga ia a o nei taimi ia tali tonu ia o le upua le atua ia e whai lea ma vaila aua o ngā ia te oe. Amene. Ia au a fo I le nei vaenga le a fiafi tali tonu a mata fo ia na whaata o tulia fo ia tō whanga. Ia ore nei vaenga le a fiafi ia mata ngō fie lava pe a o lo taimi e te whaalongolongo mai ia mai tau to mai lo moenga. Ia a se I Awore moi. Au watu le upo le atua tari tonu o se whiau, o le neia fiafi o se whiau tā ua, o le tusi ua loa o mai tātou.
ia masani fo ona faitau ia ile tele o le au faitau tusi ia tonu a faitau atu ni tusi e tasi ala falongo ia e loa le meo lo aluanga ia li tatu a fa malosi nei vai ngala fiafi a se fi au taua mo oe ma o ne ia fiafi o se fa manatu lava ile im fayon tatu sa vali pe nga ile le moa o le ala i o mona na tosi na ile tua tatu te ta mo ai ia le li le tatu tusi faitau le nei vai ngala fiafi o le mo Samuelu lo na mata upes furuma le lima ia amata me ala faitau le fai pu mo ia fa solo ngai lalo fa nga puse pe mai fanga te mai fai upes e fa ya ta mata ni vai ngala fiafi ya faitau ia fa mo mole o fai atu Samuelu ia Saulo na wina mai au e Jehova e fa au ia te oe ia fai matupo o lona nu o Israel o lenei ia e fa fonga i le fionga Jehova o lo fa pe ona fitalai mai o Jehova au o te tau yatu i le mea na faia e Amaleka ia Israelu ina uatu mai o ia te ia ina watu mai o ia te ia i le ala i lona alua e nai Aikupito o lenei ina alu ia ma e fasi ia Amaleka mautou fa au matia atoa uma ana mea awa e te fa sauina o ia ia fasioti i tane atoa mafafine o tama matua atoa ma tama mea o povi atoa ma moe o kamela atoa ma asini o na alua i lea ole faala e au a Saulo i le nuu mana faita wina i la tau i ti laima e lua se lau afe o au e savavali ma afe se fulu o tangata i uta. Ia, via le tua. Ia, tal tonua naua manino lau whaafonga ni vaianga le fiafi le whaita wina nei whai upuna e whaa tātou te amatamata ai. E peon tātou wa ai. Ole tala e fōringa mai ole wala au wina ole tupu nei o Saulo. E alu e wha umatia Amaleka. Ai eile mafuanga wa lai ona mana ole atua. Ina ia alu Saulo e whaile tu langa lea. E tele ani mea sa le usta i Saulo le amatanga. Ia awa o Saulo ole tupu na filifilia na mana ole nuu i sola tau tupu. Ia na whai atulola ia leo le atua ia Samuelu wala le alu e wha Saulo lea. E whai matupu. E whai matupu. E le o se mana o Saulo. Na laio na avea Saulo matupu. Na lua Saulo ia e whai e au matuli manu alontama. A malelei loa e Saulo. O leo la filifilia o ia. Ona o le mana o le nuu. Ina ia whai so la tupu e pei o tupu o isi nu. O isi nu o lalangi. E whaaku mai lal tangata ni. Langa e whaatusa te le nuu lea o isa wa elu. Ia latu. A nga i le malo losi o isi nuu o tupu. Ia ma whaitino le leio o whainga malo. Ia au latu tupu. E le ma whaiona latu wa ai e. O le atua. Pei o le manatu le na o le nuu lea. O isa wa elu. Ina i ma whai ona. Whai so latu tupu. Whai se la ko kintam fwoi le lalangi. Ina ia pei o kintam ma isi atu nuu ma isi malo. O le mea la le tupu i le tala le atu te whaitawina. Pei e fōlinga mai e iai le mafuanga. Wa lai ona whaile atua ia Samuelu. Samuelu, alo e tau ia Saulo. O le mission le la whai. O le mission o te whimana o e whaatino. A ielo na mafuanga le nei vahanga o le fiafi. E lai ona whaatino le mea lea. Whai mai le whai upuna e lua. Na e tau mai ei. Ona sa whaalave lave Amaleka. I le taimi ina o ese mai ai Israelu mai tu tonu Aikupito. Ia tātou te mana tua e loa fo ilale malanga lea sa walawina i e lea tua tangata mose ina ua. Ina ua langona e lea tua leo i o lona nu. I to tonu Aikupito. Le lan toe walawina mai ala e lea tua tangata sa tausi i to tonu Aikupito. E toe whaatama ia Aikupito.
Ai ola ina ua taita ina le atua ma mose le nuu le I fafo ma ai kupito. Le ala e tau mai le tātou tala le whaita wina I le afi le nei. Whai mai, o le mafua anga tonua lea ina ua tū mai o ia ia te ia I le ala. I lona alua ane, nai ai kupito. O isi ia ngu o Amaleka, ngā makua ai ka ia le atua. Ina ua whaalave lave. I le sopo ia atu e Israelu ma le pole e soto le a Israelu mai tu tonu ai kupito. Se ia alua nga I le nuu o le forfolanga. Le ala o lisi mea ta ua lau susunga ta vita pastor ni vanga le fifi. Ele aise mea ngalo I le atua. E fia tau sanga taluna tupu le mea lea sa E manatua pea le tu. Sa whaia e Amaleka ia Israelu lona tū mai le ala e tā ofi le sopo atu o le nuu o le atua I le awala. Na sa le fia mai ia le atua ma tuu ai le mafofau o le atua. E ta tau ona so loia Amaleka mai le fonga ele eli. E le ta tau ona toi iaise Amaleka. I le lalo langi nei tātou te iai. O ai inga lao le mea lea na tala noa hai le tupo le wala awina. O le tangata ni o Saulo. Ia whaata ua le mea ta ua olea. Ole usitai. Whaata ua e Saulo lona usitai I lona wala awina. Tali tono fo ila le nei afiafi. O se fe au ta ua fo le nā mo I tātou. Le whanau a le tuapo sa moa o lo mawhai o na maua mai tātou por kalame le nei vaianga le afiafi. E taha ua le ustai I le wala awina o wala awina I tātou e le atua. Nei te ue manatu mai o le wala awina ua na o tutonu o se lotu. O le wala awina so se vaenga e te iai o tutonu o lau whale whainga ruenga. Po o whea lava le mea e wala awina I o e le atua. E mana o mia lo usitai. Ka o whakingo le upule. E tau ana whaatino le wala awina. Pena e whai tau atu le whai upu mua. Na e manino le awina e le atua. O lana au na o Samuelu. Ina ia tau atu ia Saulo le whi au e te tau na whai I tangata Amaleka. O aia inga, ina ia whasi hoti umatangata le isi e tutoi. O le whi au leanga. O le whi au na te whi mana o le. Lenga tau e Samuelu ia Saulo ia o na whaatino ma whai. A le mafuanga umor nei mea. Ina ua le fia le atua I le nuu lea o Amaleka. I lola atu tu mai le ala e whaasa pe tau fiofi. Leo atu o Israelu I le mea na whingalo le akua. O I foi la tatu te loa. So se whai tu toa lawe ta tala e le atua. E le mawhai e se tasi lava mea o se fuangare nei. Ona tapunia. E o le maalosi o Amaleka e le mawhai Amaleka. A le mea wa whanua noa e le atua ia Amaleka. O le tu mai le alai whaasanga tau I le whina ngalo o le atua. Whai nganga whaalawe lawe. Whai nganga whaalawe lawe. Ia Amaleka I le whina ngalo o le atua. A whai fwoi lao e whafonga mai nei afi e te e tau yeise nganga wha Amaleka e fo e pia I ate oi. O whai oi nganga whaalawe lawe. Whai oi ia si mai ia la le nganga wha Amaleka. E whai ma wha soe sa I le sa valinga si tangata. Awane I ngalo ia te oi a whai na awina I le atua tangata lea. E le ma whai ele na nganga. O nga kaofi. Le me fina ngalo I le atua. Ai awane I ngalo ia te oi e ele taime e toa le liwa tua ele toa sa o le atua. Ele ngalo I le atua. Mea uma. E ele taime e li liu mai ele toa sa o le atua. Ina ia mawhai ia whaato I lalo ina le mea lea na e whaia. Amen. E tā ua tele la le au nei vaianga o le fiafia. I le wala wina ua wala wina ai tātou e le atua. E le ngata o le wala wina o le tangata wala ua wala au e le atua. A o le tangata foi e whaalawe lave I le wala au o le atua. E le tau e se tangata. Ona whaalawe lave I le wala au le tua. O wala au ina I le stangata. Tātou wawa ai I le tala. Whai mailo whai upulea e tolu. O le nei. I nā luia. Ma e whasi Amaleka. Ma o tau wha umatia. A toa uma ana mea.
Aua e te whaasaoina o ia. Ia, A ia whasioti I tane a toa mawhawhine. Mawhawhine, o kangaka, o mea ngā lefi mana o le tua e whai. O le whiau lea, o tama ia. Whai mai whasioti tane, a toa mawhawhine, o tama umatua. Umatua, a toa ma tama mea. Oewa, ele ai masisi e kokoe. E so loia uma mea tau tangata, e so loia uma le fina ngalo le tu. Nei whaapea mai la se tangata, se tasi nei vai ngole fiafi. So le, makua le alo whala le kua. Wa o nisi I o tala sa moa, nea tunu pele. E tele ona si mai ele au Muslims, tangata ia Musalemi, e whai ele la kouti peita. Na ile atua le tātou te au una, e au noa maso la tau malama lama lele. Po le ale mafuanga, po le ale context, po le ale mafuanga tonu ole tala, wa lai ona tu wai tonu tu spaya. Wa tu wa ai nei matu tanga I tustusinga I kongo ole tusile ole kuran. E le te ona la tu maua ini tala fa pea langai. E tau mawhai ufi ni mea, al tuspaya, so o se kua I ngā kala, e ke mawai e au ngā molea, ole whaasa o ina, ole o inga, ole rebuking mea, umalava pe on tala noa ai a Timoteo, le tari whale ngā Paulo, le la tātou te mawai whemai, e te tau ona, whaasioti umatane, o whawhine, o tama mea o tau le lea, e halu o malelisi lea, ia saua I lalo malesi vaenga nei lalfa mai, o povi a tō mama moe, e le ise mea e kokoe, yo o ngai mangu, o ka mela a tō mama singi, o e vai, o manu uma e tele le taimi e halu e whawhanga I ia tātou mawhawhawhu I lai, I whaatoanga manua, asi o tātou atunu, ia o le tele lava o mea ola fo ie whanga vai atu le fief. I o le telefona o le taumata o luna tausia ina. E a tau wawa aila I le lisi a le atua le tau I mea e whapena na tafi ese mai le whungai le. E matau tia. O ila tātou te loa ai le toa sao le atua wai te leo taimi sa moa le atu nupele. Tātou te tala noa o le atua alofa. Ai wani ngalo ye tantu ai le to sa o le tua ai le to sa o le tua e muli mai I le tangata fa pena ona le usita ya we va ai o tangata o manu fai pe fa ona alu lea o le fa la au saulo I le nu ma wa fai tawina I la to I ti naima e lua se la wafe o au e Samavali mafe se folu o tangata yuta. Ia o tangata uma ia sa halua nga ia le tala ingal tangata o saulu. Ia matau ia o le mea le la halu le fasinga o le nuu o Amaleka. A le mea le tātou te wawa ia I le tala. O le leu si tai o le tangata o saulu I le vala awina I le atua o ia. Ia nau tātou I loa le mea na tupu. A latu ta maa loa sauru. Ia wa whaasao mai le tupu a kako. Nai maua I nare whai upuna e iwa a whamun mole lau sunga tā vita. Ua whaasao e saulo mai le nuu o ia a kako. Mai au pito le lei o ma moe ma povi. A toa mai au pito I ai. Mata mai ma moe. Ma mea le lei uma ua lātou le ma whawhai. O na wha au matia. A o manu uma ua leanga mama mai ua matua faa umatia ia. Usa aka ko wawa ia I le tūlanga lea ma le whainga le tamalo saulo. O le matunga o le whiau sa awatu ai e saulo e Samuelu. E ala I le whina ngalo le tuan tau tuai. E le ise mea tutoi. Ai ata tu wawa I whai upule e iwa. E fōringa mai. O manatu saulo. O se mea le mea le na te whaia. Ai au noa I maso na usitai. I le vala aua le atua, po le vaianga sa whaia tulutana le atua. E whai. O peo fōringa mai wasili ia saun o le manatu o saunu. A ngā whaia se mea le lei. O ngā rofa mai leo. Fia mai leo le akua. Ia, o ngā mangaku mai leo le atua ia te ia. Ia. Ai pita ian.
e lo le fina ngalo le ole tu tu mai fo i lo tatu fo i vai tau sa mo le tu nu pele e ai kai me ya ka ko ki ma fo fa wo i ka ko fa ye se me le le si tala fa sa mo fo le ma san tatu fa longo e le me le ai le sa e le me ya o le sa e le me le i le ma fo fa wo le sa kai ma fo fa le ia lo se me sa o lo se me nga fa ia ko fai ia telefo taimi tatu sa valinga ia o tu langa na le nga ia fu tatu ia e se ale fa to nunga e va tu fu il pulo fa finger benga liste ia me la ia o manga kua ka ia e me ia si fai pen me le a ko si e lo ka kong ia ale lo o le me nga o fa ia kuli e mal kampanga e fa ko e kuli e moi praise God. Ja, die hele zo van. Ja, maar je fa manatu. Ma le fa so fo I ma le tunu o le fo I vai ngole fi ia o fa longo le tanto o tunu I le upo le tua. Pe fo ile le vai ngamo mo le na tala no ile meta o le nga fa lave ma le mafu anga na mana o ile tua fa umutia maleka. O le fi au le nga sa o isa mo le fa o le fa mo le tusi mai. Wa fai atu Samuelu ia saulo. Na awina mai au e Yehova, e whaau o ia te oe, e fai matupu o Israel. O le nei, ia e makua I wha fofonga le rei mai I le fionga a Yehova. Nga makua ki lia le leile whiau. Nga makua ki lia le leile le tala noa, a le profeta o Samuelu, ia saulo e kusa ma le mana onga na mana oile tu ia saulo. Foi lele foi lele tau ka ke mawa fa foi lele ile ese or kalango mai ese al mele le loko ile ai nga ole kuanga ke silafia wa ka ko ke fiwe nga tan no e ka ko ke fiwe e nga e na nao tato loto so le ele li lo loko lu mo le tu ele li lo foi ma loko lu mo le ku o le me foi nga ka wa ka ko wa so ka wa ke ka fa maungi Amen. Ka ua ka ko fa maungi ia le lan ta fa long nei le foi na tala no ia fa mai o le fi au le nga avi fa mai no tala Samuel ia makua ia fa fofonga le lei mai se I ko la wa ku le fionga le ri o I la direct ai me un mala vai e kusa male vala au nga vala wa Samuelu nga vala ai wai le ku ia sau le fai matupo o ai fo o Israel ia le lang fa mala le ka kala ngo mai lunga le rua ko lu fa mea uma ia ka fa longo ni fi o Isa noi le se ia o mai lava fa upuiva ia o fisiri na fai e tu sa male vala au na vala awile tu ia ole manga ia le mele wa to yo il ta no ni vanga le fi o tu le fa upu ale mo ia pe foldinga mai o tu fa manatu e Samuel ia sau o ia nga vala au nga vala au ele na fau ele mai o fai atu Samuelu ia saulo na awina mai au e Yehova e fau ia te oe ia fai matupu o lona nuu o Israel ala wo uma na fa mangaku ia fa mai rola ia ole ne ia e fa fofonga mai ia ai ile afionga a Yehova o ia ingala nge yolo vala au ia e moni le wa amai kusa wa amai le akua ya Samuelu le upu le upu le direct ile le vala winga o le upu foi le upu le ka ngau sika ia o longa winga o le vala winga ga e vala au ile upu so se mea foi la ka ko ke ngau so se mana onga pe nga sa ngo so se fai to ta tala ile atua ele ma fai ele ma lo se ka so ska ele ma fai ko ka pungia a ka pungi foi la ile atua le fai ko se o le fai ko se mana onga fai ko se ele ma fai foi ka ko ko kalenga pe o mea nga foi ile matautia le wa ka ko fa lo le kala foi ia le kala le Samuel mai o le nei ia e fa fofonga ile a fionga a Yehova longa winga o le upule o le upule e muri ka ia ka ko o le upu foi le ia ka ko sika ia awa o le upu foi le e nga ke fai ai va venga o le upu foi le ka ko ke mafai ai me uma ka ko ke le mafai se me pe ale ai le upu ma ka ko o longa winga e ka ko ke mga mi le upu a vai la le vai vo yo la ia saulo ale ko me sa mo no le upu
fa mangaku ya saulo le upo le kua alu e vai ia e mang polo alu e makiwa ia e mang kua upo alu e mai ia e mang kua upo o longo winga o le upu e le sisi mea o le upu lenga sama o le upu foi le fa kingo le vala winga so o le mea la le lang pengo foi aku o le visiri la o le ngafaila nga faina e saulo e kusa male upu me yang kala ngoa yai mai fai mo si fa solo mai dalo le fa visiri le fai ele fai vai la le pila le o le fai upu le iva le kala ngoa yai yo ele male fai upu le fai upu le lusulua man ko fa mai kala fa mai la fai upu le lusulua wa fai atu Samuelu e tusa ea ona fia o Yehova i taunanga mu ma taulanga i lona fia i le whaalongo i le si fofonga o Yehova whauta o le whaalongo e siri lea i le taulanga ma le usita i e siri lea i le ngā o le mamoe po amen peila wa fo ile ka fai ka wa ku le me la fo ile ile vaenga ile a fo fa mai o le e siri le e siri aku ile aku al whaalongo le la ko fa manga ko fo ko fa manga ko o le mangai o fai ko mangu ya no loko ko fa manga ko mai fo ele ko ya o le manga onga o le ko ma le me fa sidi le ko e sidi le ko fa longo sidi le ko fa longo kirkiro ka ulanga o mele le ka ko ke ave fai lo ka ulanga ave lo ka ulanga le ko fa longo me mai ai fa mai le kala ku spir kala le ko fa manga ko e Samuelu ya Saulo e sidi e fia le ko ide mai ele siri ele le fia o le ko le fa longo ngai lo le kaulanga maleu sikai e siri le nga ole mamo po pasta mangai te le vaenga le ole mele uche va ai nga ia uie ile amataina mai tatu tala male vala huina ile tuo o tanga tneu sau e va ai nga ele ipinge nga fa ia tu le tua awangi ko koese me o tangata a toa mamanu awangi fa sau ni so me so se mea lava ele me fe kolofio a lava me ia soli pala inga ole mana onga le tua ia awa lavangi ko ia se me kupu mai ko malika ia awa lavangi ko ia se amaleka e kupu mai ai ere pinga e o mai fai upule iva leo ka ko vai soli ai la kulol tangata neo so fa sao mai kupu aga fa sao mai mapovi mama moi ma me pepeki ai fa mai ia nga o me mama ia me wa fa o maki ma le mangaku al ka ngakangi yo o saulo fia mai ile tu amen e fia ile tu ole ala se me ata ua ta ko ke maua ile mere pio mo fa yaku nga le la ole kawa se ole usikai ole usitai ole kile ole me ato a fai mai alo pule ya ki o ki alo e fai le mea lea wa ngakai ngā se mea ki kango e fai au ki fai e fua e kango fua o e sene i meri fai aku le pule me sene e lo pea ngai ngā musu le pule sene le i meri ngā wa e fai ngā pisingisi ia wa e kango a fai malo mangaku e fia ma le pule e kama lea ia saude si va ngā kupea ala u fai e me ke ia ngā wa sene ia lo ngā kusike ia pe yo fo ringa nga pe yo le ata na le tatu te va ai ia ile kusi fa ke ale to malo sa no ia tu la i me alas ko ingo sa lo fa ile me wa le ise mamalu e sa fu ala le lima ko malo sa lo ma unga ia wale ise me wale le ale me la ngal fa unga li le se me amen e maua ise fa alunga ka ele maua ise fa alunga ka ele maua ise fa maua nunga o so fia fai mangaku ele maua ele fa maua le fa unga o le fa unga e maua le ile usikai o di siva nga e fainga ka kere ka ko nga fai se mi ka ko ke fa moe e me ka ko lo ia a ngalo ya ka ko le talo ngole fion pa yo le ko o le usikai ile me ka usikai ile vala winga ita ka ko va ai le fai upus fulu le kali mai le ko fa solo nga ila ona o mai ai le ole fion nga yo va ya Samuel nga kali mai le ko fa be mai wa salamo ina ua autofia Saulo e fai matupu. Awa ua ia liliu ese ia te au. Wana le fai uina
a upu. O ti ngā i Samuelu, wao ina le pō, o wala au o ia ia Iova. Wala usu Samuelu i le tai au, e whaafitai ai Saulo, ona ta ua mai lea, ia Samuelu o whape mai, na Saulo i karamelu, whaauta foi, ua whaatū le whaailonga mona, ile ua whaataamilo maalu loa, wal wifo I kiri kala. Amen. Ia whangaka mai ngā. Ia kako wa ai whai upunga se furu le. Ia mara se furu kasi ngā. Ma su kasi ngā kako ke maua le si upunga whai ngā kānga e. E whai ngā tāwhu I tātou whaawinga I le si taimi. Whai mai ua ausala mo ina ua auto fia sa Saulo. E whai matupu. O le whesidi le sika ngaka. Longa winga le iloa e. E longa ia le iloa le akua o le mea le kupu. O le whesidi ngā le sangata. Longa winga le iloa le akua e pa uwa pia Saulo. Ia wa anga iloa sa le kaunfitfiri. Wa le wanga iloa le akua. Ale mele nga fi manga fo le akua e fa iloa I tangakangi. Langa fo ia le o se kupu nga filifili le akua. O le kupu nga filifili e kangaka. Filifili ai sala. Faila filifili e kangaka. O le mea le kupu. E pa ua. E o I whainga kama. Ai sea. Langa ili o se mea mai le akua. O le ala se mea ka ua e moa mo ka kou ni tafi. Ia fi winga le afu I kala. O lea, ia filifili ma le akua. Malpoto. Filifili ma le akua. Yes. Ia le akua I filifili ngauma. Ia. Langa ia iska mi ka kou ke ngau ai. I mea ka kou ke manga ngau ai. Tau ke vai aku pe. Ia pe filifili ngafo I o Samuel o I Saulo o I Kavika ia whai makupu. Ia. Kako ke wa ai fo ia le fal kingo fo le va ai fo ia tanga le Samuel nga kaimi inga wo va ai Samuel le kingo ke le fo I mal kingo esel nga kangi o Saulo ke min fai fili nga manga kuala ia le o Samuel o le va ai fo ile le akua le la va ai fo I fa nga wo yes ai le lo e fili aku le stama kingo ese e metal le akua le ai fili aku le si fa mai le ai mai o ko ese menga kamai ki la winga e ngana le kua la pile ango ye le fai papo viu ka le va ai mang ia ami kamanga sa ia Saulo va ai la ia o le filinga nga manga o ye le ko le skemi ka ko filinga e fare kingo ka ko filinga ese o le mena le winga wo ka ko kala I le mele le vala winga o Kavika langa fo I o le mafu angale nga lai o nga fili nga fi manga o ye sala elu isola ko kupu langa fta ngo fi kampea la ko la tu nga I isi malo le la langi e fai o la ko olo e fai la ko fika e fai la ko vaenga au e fai la ko fai nga ngu ma me fa penga ia eva ai mai tanga te la ko pese ngu foi le songa kai manga kulo isara el pia ka ka pe ma ko tangi lo le ku e fai so la ko le la fili lo fai lo ye le ku o le mea le ko manga o ia o le mea fi mana o ye tanga ia o le mea le mo e ku dia ko e fai de fina ngalo po le vala winga le tu ia la ku e ser me fai ma ye me lo sa ngoi basta ile ta ua fo I o le vaenga le wa sa no ai o kako o tātou le ua vai e seina mai male amen malalang ia lono winga ele ko ia ele ko ia ka ko o la wa ia la lang ia ka amen le kam ka upulenga makai te minenga nenga le fa fanonga le fa fanonga male menga ngofo ka ko ngofo ka ko fa fanonga ku la ko o isa o ki ka ko le mele nga sa wa yesu na au mai le tu le fa o tanga ina I faina la ve mai tatou mai fa sa inga mai tatou le fa fanonga o le nga sala pe fa mai tala tu spai mai e wi lava na fa te ina le nga sala no le malo se le tu la fono ai mai tala tu spai e ri ave le ma awala e ko ila lo ai ma la lo ile lo fo le amen nga mawalunga le lo fole ku le vela ka ko falo no le vo mai melo wa sa no ai pe o kaman ku le tatou o ka ko e ke e tele o le ta ama kamal filinga vai o por kalam le temo filinga o le ta o ia o le ase me nga se vai nga ke fili ai se me nga ke manga e fai o se mele le ko lo ai nga ke lo e mai fa tanga le tu
Mai fa tanga le upu le ngalu ma Samuel fa ya Saulo. Mai fa tanga le upu e fili fa tasi male. Fili fa tasi male upu. O le taua nga wa a fili fa kasi male upu. E manguia me ke fa ya. Ya e manatua le upu. Pe ole awala foi le nga sawa ya skoi ngo Samuel male upu. E fa mangaku ya Saulo. Le upu lea. Pe von família apostolo Paulo família de foi de o que le au ngatare faringa akelipa o que le au ngatare faringa de kau al faringa o le kau al faringa o le faringa que le vai ai o le faringa que le au ngakai o le faringa que le pa ye ai o le faringa que le mangaku fa kawa ya oi ai ke mangaku o lo soifua le akua ele sini de malosi o le o laito tonu o le fer wa le laulangi nai de malosi o le tonu o le kaua la por kalamfo nei po pena falo a fai o le ase vai nga ki falo ngit po o le taimi o le fifilinga ele o kuai lo kaimi amen ele o kuai lo kaimi o la vai maua lo avango ai au ke fa kuai amen wa fo le winga lo famutalanga e mo ia o lai maua lo kaimi ai tele paulo le vai nga ke nei lo ai lo kaimi o lo soifua janga vo ite e mo ngei po ke mo malo le mautino e ke moi malo le mautinoa pe e moi pe a ko fama o mo ngei po ale kala kuspa ia o ia le nga ke leo o le lufafo ma lufale ele ko fa la le mangia o le fai o lo filfilinga e fa longo mai ngei amen mau ngei avango e fai so filfilinga basta amen fai po e suma tolu fa solo ilano ia ka su tolu ia su tolu wo atu Samuel ia Saulo ona fai mai leo Saulo ia te ia fa manuia o e Jehova wa o fa wina le fionga a Jehova ona fa yatu le Samuel o le afo ile na ma mo le tangi o le afo ile nei tangi o ma mo yo talinga ma le tangi o povi o te fa longo ia ona fa mai le Saulo wala tu au maia nai amaleka wa fa sawina ele nuu o ma moi ma povi e au pito lele ina ia fa yai taulanga ia Jehova lo tua o mea na totoi ua lato faa umatia lava ua fayatu Samuelu ya Saulo saua se iyo tawatu ya te oe le mea na fita laima ya Jehova ya te wana po ua fai mai o ia te ia ina fai mai ia sufitu ua fayatu Samuelu sa le faya ea oe maalii o tu a inga o Israelu ina o faatau waa oe i lou lava manatu sa faa uina foi oe e Jehova e fai matupu o Israelu ameni koe faa mangaku le faa unga usa fa mangaku mai le fai mua koe fa mangaku le fai upule sulfiku le fai upule e sul ko rupe fo ringa mai wo umarsu enga wo o Samuel ia Saulo na fai mai leo Saulo ia te ia fa manuia lau fa manuia oe e Jehova o fa ai wina le afionga a Jehova o fa ai wina le afionga Jehova o le winga le talana o umale mission o umala Jesli Samuel e feo o le winga le talana Samuel ia Saulo le wo mawale resort on kasu enga lenga fai e feo lo su enga e feo lo su enga mai o fai wina le afionga a Jehova ia o le unga le mele e feo mai o ha nga me te i mai o le fesili o le fesili ala mala le mele mo kupu o le mo kupu o fa sao e le nga ka o Saulo mea ele fai atu le atu e fai ve ku le ku e so loia me uma a la ku ga malo a mai si me lo malo na manatu ia o le sa o ngale ai pita ia e le o le fina ngalo le o le atu sui el tangata ia sa mo le tu pele ni va ngale fifi va ai lau mission va ai lau va la wina i feo e feo ka ko vala winga awongi mangaku ka ko e mafaion ka ko ku e pe au ngoa ma le aku e manga o mia ka ko le aku ka ko savalinga e ke alu lo malo ma fa e ki fa lango lo poko malo ilo feo lo le fa lango le poko ma le lo ka ngio Saulo na mangaku Saulo o le mangaku o Saulo ka dia le aku me amen o le mangaku o Saulo o ka se manga iole o le peki o mangungei ngei e waku e kalia e lo ua kua ai pika iangi o mea ua faa
whaakoinga e lea kua. Ma kua le manga o ia le tua. I le manga o lea kua ngi mea ua whaakoinga. Ngi mea ua whai aku lea kua e lea onga. E matana lea kua hoi e onga mangu ke le kaka le vau. E le fia ai lea kua, e le manga o lea kua i se mea. Ale mea manga o lea kua. Ole usikai. O le le whaalongo saulo ma le le usikai o solo. Wa feo le mission. Feo le mission. Wa feo lai. Poi le winga o le whamtalanga. Wa avea le nau saulo. Wa avea le nau saulo i le kaulanga. Ma awala ua. Wa le kaungu ua le. La wa alua le vai aku whai ale lau saungonga. Wala ya wa alua salalo i ka maa loa e wa ai aksol. Ma esi povila. Ya, e ka imali ako povila le maa ia. Vai aku kalanga i kamai. So le whai mai le aku e amai ave whai kaulanga. Le wha mangaku le ale upunga Samuelu. Whai mai le whai upu ale mua. Wa whai atu Samuelu ia saulo. Wa awina mai au e Iova. Wa whaau i ate o ia whai o matupu o no. O le nei ia e makua i wha fofonga le mai. O le ale ngau ka inga, o le ale le afo i le vaenga le manga o Samuelu e makua i wha mangaku le ia saulo. Inga ia la ngonga le saulo ma ia o le loko saulo le upu. O le upu alea. Waila ia kako. O fōringa la ia le mafua anga wa feio lai. Onga o le le wha alongo o saulo i le upu lea. Ua whai ala vai saulo i ale me. E kai me kako ki whapenga. Kako ke kia i ai lea kua ma kako kia i le upu. Ai whai a me umaru kako poko maru kako mamla. Le kala kuspa ia. E kako ke le ma whai a se metas. Amen. E kako ke le ma whai a se metasi. Pe au ngoa kako ma le mana o le anganga pa ia. E ngao yoi mea umai le upu. Everything's moving by the word. E ngao yoi le mai le upu. E ngā yoi le oki le upu. E kau kala ngungu le upu. E savali le pipiri le upu. O le upu. Le anga wha manga kwai. Ele isau Samuelu mangi kupe. Ele isau Samuelu ma se poko ma se kamau ainga. Pawala le menga kolo mai ma se koinga o Samuelu. O le upu. Ma le kala le Samuelu. Ia e ma kwai wha fofonga le mai. Whaalongo le mai se se ka waku le langa leo kako whaalongo i mea umai ang kako whai kaua le pōringi kako whaalongo longo i le pōringi ua avea le ngau o saulo i le kauranga ma awala ua whaasiseinga whaalongo le kala koe whaamangako e Samuelu i a saulo e le sifumai e le siri e mai le siri le whaalongo e siri aku i le akua le whaalongo ele sidi le kua kaulanga e sidi le kua falongo ma le usikai e sidi le nga o mamai po amen ke le ngonga nga fa pela ya mo manga e manga kua i saulo le anga usikai o le mafu anga le wa feio la le missiona le afo le fe au nga ave ai onga wa le falongo wa ku la foi de upu e falongo le mai wa ku fa mai Samuelu kakeleo amen. Kami nila o lela foi. Ame sa mun kakeleo. Wala foi o ele kua. Amen. Wa ela afai wa ela foi inga le upu. Ole la foi inga foi le ole. Ole kua. Ole kaua le ia kako ole upu. Pia mangi mele mai le kala le aposkol bon mai akelipa o kele au nga kai le faringa. Amen. O kele vai le kaua le faringa. Le kaua le faringa wa ai vai mankuale. Remember the vision. Pastor. Dia le tua. Tono le na fa kingi ka ko le fefil nei. Amen. Wa toi le nei fa aringa muri. Praise the Lord. Fai upo suru iva, suru lua se fulu, lua tasi, lua ia. Fai upo mai fa uma i tatu ni vanga le fefil. Suru iva. O le ale mea ua e le fa fofonga ai i le si fofonga o Iova. Ua e oso i mea ale tu taua. Ma ua e fai le me le anga i luma o Iova ona fai mai le o saulo ia Samuelu awa wa o fa alongo lava i le si fofonga o Iova na o fo i le malanga na awina ia o Iova na au mai fo i a kako le tupu a maleka ma u fa umatia a maleka ua au mai ele nuu mea ale tu taua o ma moe mapovi o mea siri lava ia i mea na faa fanoina e fai ia i taulanga ia Iova lo ua tua i kirikala ua fai atu Samuelu
e tusa ea ona fia o Iova i taulanga ma taulanga i lona fia i le whaalongo i le si fofonga o Iova whauta o le whaalongo e siri le i le taulanga ma le usitai e siri akulea i le ngao o le mamo e poa. Praise God. O le mea lea tātou te vai i ia i le whai upa sfuru i wha malua sfuru. Waka alo Samuelu, waka alo ia ngā kale o saudo o ka alonga fo i lele o le whai aku ngā mai whaari ngā lea tu. E whai mai fo ia ngā whaalongo fo i lea kua. A mai wena whaari. Ia, ngā whaalongo fo i lea kua. Ai e selan whaalongo ngā sau Samuelu ka au iei e whai si oki umo. Al whaalongo le rine le whaalongo me ngō whaalongo. Le ngō kango i lona ia whaasao mai me ia, mare kupo akako. Ai a mai ere ngō ia isi mea ia whaile kaulanga. Amen. So ole mena, ole aia kupur kaimini nei a ri pasta. Ia. Ole ese ale vision e watu e whaile ngā ruenga tō fia. Ese me lai whanga e ri. Ia, ese le vision e kangoaka i kai a whawhau. Ese le vision e ale whaife au, ese le vision ale ki a kongo. Ese le vision ale au. Te lole ta wai ole vaenga se sauna i pasta. Le mena le vision le whalinga. O va kola utala anga va pele le whalinga o le vanga vai vai pa. Ole ale winga la fa mutalanga. E alanga mano si le whalinga. Ela winga ko e alanga ko le fa vai vai ole whalinga per kala le aposkolo polo fa kiripa o ke le kai o aunga kai le whalinga. Ai me kala aposkolo polo. Le mele mako ke le vai vai ai. E wila wana tau no matu tangata i fa. Pat o ko kongu e fa fo winga pea. Le aso, ma le aso, o le kāua lea, o le mangi, o le upu o le akuma. O le upu o le mea lea mako ki wha, mako ke le wha vai vai ei, e ui lawa ina tau na umatu. Lo mātou tangata i fafo, a o kokongu, o le kāua i o le whafo winga i le aso ma le aso basta. Praise God. Vei punga e sulma i vola ko fisidi aku ia Samuelu ia saulo le mea o le ale mea o e fa mo e le fonga yo a o e oso i mea le tu tau ma o e fai de mea le anga i lumo yo ka li ka malo o le fai mai le o saulo ia Samuelu awa o fa longo la i le si fonga yo o fa longo i ka malo no o walu fo i le malanga na wina ia o e yo wa o au mai foi a ka kore kupu o Amaleka ma o fa mativa fa umatia Amaleka o ba ele me me fa longo i te mano e ese me fa ya tu ele am tanga fa uma ako Amaleka a fa mai wo fa longo me nga wo ka ngoia mai a ka koma o ba ele tu langa le pela no fa ya tu le ide ise temi ufano e ta ua tele le so solo si atatu savalinga i lungo le vision na vala wina i tātou. O le vision e o whaatasi o male vala wina na vala wina i oe ia male vision na e whaasavali ai le ngā ruenga. Ai a whai e ese le vision na le ngā ruenga ngā waku. Ai ese le mea ngā e ki whaia. Ele umis kako mea. Amen. Ele umin kako mea. Praise God. Yes. Tātou vai nei mai tau le tele o mawhitanga ta ape nei mai tau. Amen. E whai ale vision al tangata ia. Yes. E whau ale vision al tangata ia. Ai a tātou tu mau i le mea na wala a wina i tātou i te riso. Ia ona le leile o mea tātou te whai. Ai anga whapea e whingi e wha maongi vanga ka leo sauru. O le kupu ka ua leo isala. O le mea fo ile mau o le le whaalongo. O le le wha maoni. Amen. Ia ma le mea o le whaafia poko. Ia o le koe ngā mei wha mea lau whaalongo ai. A le kangaka le mankua o le porkalame a koa ngā mai a Samuelu le atua. Praise God. Amen. Va i o tu lole o tātou le nei a fia le whai upu le lua sifun ma lua le nta ua sunga ia le vuka. O whai atu Samuelu e tusa ea o na fia o Iova i taulanga ma taulanga i le ia. I lona fia i le whaalongo i le si ufofonga o Iova. Whauta o le whaalongo e sili lea i le taulanga. E sili whaafela. Le whaalongo i le kaulanga. Pe mangongi le kaulanga. O le kaulanga pe i o mea le a whai e isa la. Sili whaalongo. Amen. Whai kaulanga, whai kele whakawhai kaulanga. Praise the Lord. E le ngu o le akua e whai e kaulanga. Fia whaalongo le akua i le ngamu o kaulanga. A lau whai mai le akua i so le e sili e ngā mea i le whaalongo. Mai, i lona fia i le whaalongo
i le siu fofonga o io wa fauta o le whaalongo e sili lea i le taulanga ma le usi tai e sili lea i le ngao o le mamoe poa o le whaalongo ma le usi tai e sili lea ngai o le ngao o le mamoe poa oka o le ngao o le mamoe poa whai aku a le mamoe wa a whai a le tala noa i mea lea wa a susunu le ngao o le mangule i lunga o le whata whai taulanga e sa e ngamuro na manongi matango fie ia ma le lei luma talia i le tua taulanga e whai a le mea leo ka kova i le kali whaari ali le akua o ka sa moa le tuna e le siri ngā mea i luma o le akua whaalonga a matal nea fiafi sa mola tunu pele o ilama o mfaion fa fonga mal nea fiafi faide nea fiafi ma filfilinga pe o le ngol tato por kalame o le taimi o filfilinga faila o filfilinga pe tito e fa longo e le fa fonga si fo fonga o le tua i le vala awina o vala awina i tato tato solo i tungo tato vala awina ma le visiona na faia le tua tato te sava vadi ia ona le leilea ma mautu le lei mea tato te faia ona le tua ai mai fo la langi fa pe na ona lele lei mata ape mea fa na wole tu lo no e lo fo la langi ha ile ai da le se mea mai le tu mea mai le tu mau se solo ile upo le tu ia fa ia te le tu ia te o le nei vanga le fiafi o tu ona e mo fa winner tatu por la ia le tu nei fiafi mata ngo firm ta upo nei po ia va ai mafu anga na feio le mission wa vea foi lona nau wa ngalo ia saulo o le vi inga o le taulanga le ile tu o le taulanga o le loto o n'ultimo moia o le faile vi inga ma taulanga o le avale ile tu ia a kongo fo ia wa le meale ma o le falongo ia o le ia ma se ava ale tau o le upu mal por kalame fo nei taimi e o le taimi o le filfilinga sa mo i o le tatou polokalame na ne fiafi mana tu fo ma talitonu o faile upo le tunu familianga i lo soifua ia ai mai se fo i ma o ne fiafi o le afai u tatou polokalame se te talo e le nei fiafi le tua e umalava ona matou faia se ngaluenga matou te whaapea tu lava leri i o i ma uaia o na leanga tu maulo matou whaatauwa ia fo i lava ia te oi o lou lava vi inga i leo no whaafitai nganga pa ia whaafitai le upu ana le sea noa o e lea tua e feo le e fiafi ai whaafitai atua nganga pa ia i lou manatu mai i le whaatau waa o na rei o mātou loto te tele leanga o lau upu lama na whetalai te whaonga ina lo mātou whaatau waa e whaamai na i mea popoto le nei lalo langi whaafitai i lau upu whaafitai nganga pa ia i lo waa mai whaamaluiese o mātou atunu whaifo i le upu o whaifo i lau upu le nei po ma whaamaluianga i o mātou loto ia e maise se o mātou atunu o whaafongafonga mai nea fiafi tu ua whanfoa anga le runga o wala tai oi tau nu fo i ainga fo i atu lovi inga lei fo i lusi a sau nei po te taimel tute ia anga le lei oi le atua whapena fo i atu le ainga whela i ma le ainga fo i le vi inga i ati oi nia fo i tau whanga le atunu nei po wina i fo le angelu tola wapi masio le atua tau whanga le atunu sau sawina mea uma le totu momori atu ma tai atu le soifua le atunu ele malama ma le aso fomu mo pe atusa ma no finangalo e vi ia lava lau fio fa mangalo mai o lava ni o matu se mani o matu fa le tonu fa mangalo i matu Yesu on o lo swafa ia o matu wole ma val autu ai amene Amene ia sa mol tato por kalame na nipo moriatu lo faanga si matu presidente mas foi sunga to ina manis foi 5 euro tonu Afrika ia va ia kwa foi no Facebook ma lo la valanga lu fa tai le tua yanga le ia tu malu tia o to toto Yesu fa mamawina o to fa la fa na tu ia mas foi tangata mio le to pulea le au so itonga mas foi ia fiki mas foi ia pakiskanga ia filipino ia fa ma lo la fa tai lo ko mengi matou te whai lava o tomu whaamanianga ia i ma ua matele ma whai e fo se mea pe a unga malakapo kuwa kasi ia ma tātou te talo a ia manuia tele nei po lo whatsau pe a mwhoi po kalame nei po fo i lava ia tualo na vinga nei ma se i o le whaavau lava tō whai ia ma soifua Here
Leo tulai mai le tātou teimi le wati le nei fuwanga le fiafi luas fulmalaiva minute le tutoe. Ia ona tālo leo le tu la e se fulu. Ia ma ua wha ma tafi e tua ile tautua. Ia ana au auna wha whiangainga. Pasta Soane le ngata foilea pasta Tavita. Ia mo le tātou por kalame pe o ne ile ni vanga le fiafi o le teimi o filfilinga. Tātou por kalame masanu ne whaafonga i tau leiva. Ia fiafio solulu te tasi pe te iane ia o le aile wafo tātou por kalame i le nei taimi. Ia pe o manatu ai e tu mai le titi luma le tātou por kalame nai ne ia. Lava fo isteimi e mano loa ian au auna. Au a fuanga ia o thea munga nuenga o le aswa tai au. Taimo le tātou tunu. Ia pe ona whaamanoina nei teime te whaafonga mai whaalongolonga le upo le atua. Tā ua tele, mana o mia e tātou le upo le atua. E fsoswani le tātou sa walinga le nevai teime. O ese nevai teime le soifuanga. Ua makau kia le sau o le social media le teime le nei. Ia ma ua whaatupu tele ina ai mo meo le amio leanga. Ia le ngata lai vaenga nai lunga le social media. O upu o whamatalanga e la lafo. Ai manino a o lo iai matangata ta o tangata whaolaina. I to tonu o le li o lea. Ia pe o tāua le nao o ngā luenga nei an au auna. O le an lava le vivesi, o le an lava le whainga tāua tātou iai e fola le upu. E la unga le upu. Ia, ona pule leo o e malo fai talia. Talia po le talia. Ai o le upu lava ia, e la unga lava e ana au auna. Leanga o le upu, fai masulu, ia, i o tātou vai malama malama i o tātou wala.
ia pa u fo ile i se ele lei tupu mafua maola mai taua maunga mo tatou ia whaftai atu ia na au na tele fufuanga me se por klame mangaluenga sa fianga iai ia ai le mawhai lava na tu ua le wala awina tana le tusi le whaale au ngaina le tua lo tau tinga ia ono lana ngaluenga whamanuia le tua ia na au na pui mana vea ilungo awala le tui teliwa timoto malawa ia ma ia maua se malolonga file mua le ni afiafi foi mana tata por kalame dena ile asolulu o le vea so asau Hatala watu ne tatu woma ne tatu paanga le maumali tatu por kalame Christina tanu vasa tiresa ene lungo le tatu YouTube channel. Fab telefata simaili ne fui vanga la fiafi Amelia Mikaele ya le ngata foi le totelo ila topi ona mau maile tatu por kalame malo le soi fumanuia ya te oto Cecilia Twinga Mala ya ma ila to umala vapi ona mau mai tanto fa sala longo le ne fui vanga la fiafi lus fulu minuto na tale o le tula sefulu. Taua taua ve fa atasi o vai gata
Fagalo nei mafauga pe ai sea le alofana ve ale mataua fa avai a oneiwa avea mateua mamai amma vai o timuga uala gilele te aise le pogisa nailo meuma oni asualele o asu amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa ole la o tu mau pe aloita le alo famoni le fa pena ona uiga le nei la lo lagi u tu mui fa o sosoga ia te pataula itanu o manaoga amma vai o timuga uala gilelei te aise le pogisa nailo me uma oni asu alelei o asu amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa Aise le pogisa nailo me uma oni aso alelei o aso amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa Get a $100 digital Visa card with Mama se avena beata polo le bafata Io tatina peonia fieta tu a fare aina si atato a tiro Wale tu oina ne ala fole tu I saw you te fai upo I am the one si atato a mana tu a fai le tava e baba e si ona folo Ele so fu ole sami Sei lo mai ani
si o tofi ele so so fua o le sami sei do mai anima no si ale matani no atunu kole a sei tu io le fetine mama se amena peata pulu pulu I papata Tosa o momo ai o mate lava I leva ai mo asoma uma lava suga o te alofa ya te oe o te mana o mia oe te ao te lata lata no o alofa e susulu lava Avea foi mava in sala e pui a te oi suga e a te alo fai a te oi oh suga te mana o mia te atimu le ai se la fitaga pe a eva le ai se tala fai gata le mafutaga Fausia ilo I mata Ua pogisa o leala Lea I se loto e matala Ua tumu I upu matala Ua malepe a I lea gaga Moso uma lava Suga o te alofa ya te oe O te mana o mia oe o te lata no alofa e susulu lava avea foi mava I sala e pui a te suga e a o te alofa e te oe oh suga te mana o mia oe alua sole nei o laga no fo pe ale da gana taluai le mafutaga fia pau se fiaga pe anamoni lo tagata fea ea o tala falewa ilo agaga ule ai ua e alulava moso uma lava te alofa ya te oe o te mana o mio te ao o te lata lata lo alofa e susulu lava avea foi mava I sala e pui a te oe suga e ao te alofa ya te oe suga te mana o mio Nei whaafifianga le nā ua tawalunga tua I le tātou porkalame a bese o le tātou tautua I le nei fwoi vanga o le awhiawhi. Ina watu e sefulu minute o na tā le o le sefulu whaaftai le tātou tenu le whaatasi mai.
ia mai sei o le taliaina ia o le tautua a le Radio Samoa sfuli mi vetolu a moilo mo tamlo no faftene tanto paanga lungo le tanto Facebook page le ngata fo le tanto YouTube channel ia mo le taliaina le tanto proclame pe ona ye le ne vanga le fiafi ia talo ile tua ia maua pelo to malosi le ngata fo ile ia o mafaufaunga le lei fa penao na fa awawai fe au mga luenga fa aiu o le nei fo i vaiaso tatu wanga tuai i le aso ataewa meise i o fai unga le vaiaso ia matala le ngata fo i lea maua pele malo se wal fa tautai o fe au mga luenga felai tatu le aso freile i le lofa malanga le lei o le tua sausi fanua se ufaso i fo ia O silifa a feleoti na ilo le uo ua matango fielela pe ana le po ua fa'afitilo uneiola e ona le alofa ua o mai le manava taua watu tau pe ai malo fatu le ai diola ua tau pe ai malo fatu le ai diola ana le ngangana mai maunga ma alisi olepo avatu ia laua auna fia malolo alofa matua moni seilonga ole oti ona fea ole lalo langi uai se tafia mafuta ise uo se ole oti tafia mafuta ise uo se ole oti male pepe ome aia e mamate ute fatali sei a fea nei e to fefe Leone ne male sami
mafingo ta fe pula fi Molima ufama oni Tautala ile langi Onamea uma Hete tatanu Ali ali Onamea Hete tatanu ali ali Onamea uma Hete tatanu ali ali